mơnơ̆ng mơnuă, amăng anŭn Ơi Adai hrih pơjing ană mơnuih na ƀing ta tui hăng pô Ơi Adai. Ƀing ta bơni kơ Ñu prŏng prin, hmâo ruah, hmâo iâu, rĭm čô ƀing ta jing lŏm kơ Ñu, jing ană bă, ană plơi pla kơ Ñu. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai brơi ƀing ta, ơi Misen, wơ̆t sang anŏ. Kơkuh kơ ƀing ngă bruă, ƀing tha sang yang, sang Ơi Adai prŏng ƀing ta, ƀing tha sang yang amăng klâo plơi ƀing ta. Laih anŭn abih bang ƀing tơpul git gai hlăk ai čơđai hlăk krah ƀing tha hrăl. Kơkuh kơ abih bang phung ƀing djru đaŏ ƀing ta. Mông anai ƀing ta anăp nao ƀơi anăp Ơi Adai, amăng tơlơi pơpŭ, amăng tơlơi adoh bơni, mrô 9. Ƀing ta lơ̆k amăng tơlơi adoh mrô 9. Bơni hơơč kơ Yêsu. sang Adai ƀing ta ăt dŏ dơ̆ng, ƀing ta klă tơlơi đaŏ rĭm čô ƀing ta, ta răk tơlơi phung ƀing djru đaŏ ƀing ta čơdơ̆ng. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo pơkăl. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta sa pran jua hrŏm hơbĭt hăng ding kơna Ơi Adai iâu laĭ pŏk mông. Ơ Khua Yang Ơi Adai Pô hơdip nanao hlŏng lar. Ih jing Yang kơ abih bang yang. Ih jing Pơtao kơ abih bang pơtao. Ih jing Khua kơ abih bang khua. Ih jing Ơi Adai kơnơ̆ng kơ hơjăn Ih đôč. Ƀu hmâo Ơi Adai pơpă dơ̆ng tah. Ih jing Ơi Adai lăp gơmơi đaŏ, gưt, pơpŭ, adoh, bơni, ư ang. Yua kơ rơngiao kơ Ih ƀu hmâo yang tah lăp gơmơi đaŏ kơkuh pơpŭ. Ih hmâo hrih pơjing abih bang mơnơ̆ng mơnuă mơ̆ng adai rơngit mơ̆ng lŏn tơnah anai. Wơ̆t ană mơnuih gơmơi, Ih kiăng gơmơi ngă pơư pơang anăn Ih ƀơi lŏn tơnah anai. Samơ̆ ană mơnuih gơmơi ngă tơlơi soh jing pơrơngiă hĭ tơlơi ư ang anăn Ih. Samơ̆ Ih pha brơi Yêsu Krist trŭn rai djai pơala brơi tơlơi soh abih bang mơnuih mơnam. Hlơi pô đaŏ kơ Yêsu Krist anŭn, ñu hmâo glaĭ kơ tơlơi hơdip dưi ngă pơư ang anăn Ih. Ƀing gơmơi mă tŭ tơlơi mơyun hiam Ih pha brơi. Ih pơđah Ih pô kơ gơmơi. Ih brơi Yang Hiam Ih trŭn rai dŏ hrŏm gơmơi. Ih hmâo pơđah brơi gơmơi abih bang lŏn tơnah thâo kơnơ̆ng hơjăn Ih jing Yang Ơi Adai lăp gơmơi đaŏ pŭ bơni. Haleluya, bơni Ih Khua Yang. Ƀơi hrơi mơguah anai, abih bang ƀing đaŏ Ih tar ƀar lŏn tơnah, hrŏm hăng abih bang amăng lŏn čar Việt Nam, laih anŭn tring Gia Lai, anih pơjơnum pơ plei Breng gơmơi pơgop hrŏm hơbĭt abih bang sa kơkuh pơpŭ tơ bơni Ih. Ơ Ơi Adai, rơkâo Ih pap brơi mơ̆n tơlơi soh kâo. Laih anŭn tơlơi soh abih bang ƀing đaŏ Ih hmâo hơdip laih amăng sa rơkŏm rơgao. Ka djơ̆, ka geh, ka găl, ka hiam, ka klă. Năng drah Yêsu Krist djai pơkiaŏ kâo lŏm hĭ. Mông anai gơmơi rơkâo kơkuh Ih, pha brơi tơlơi dưi mơyang mơ̆ng Yang Hiam Ih. Kiăng kơ Ih pô djru gơmơi, tơl gơmơi jơnum ƀu djơ̆ hơjăn mơ̆n pô, samơ̆ hmâo Ih dŏ hơbĭt ơ Khua Yang. Ih laĭ pơpă hmâo dua klâo čô pơgop hơbĭt anăn Ih, pơ anŭn Ih dŏ hrŏm. Rơkâo Ih pơđah Ih pô bĕ amăng rĭm čô gơmơi. Kiăng kơ gơmơi mĭn rai pơ sang jơnum anai hmâo Ih. Ƀu kiăng ôh jơnum hơjăn gơmơi đôč ơ Khua Yang. Ană mơnuih kŏ pơjing lu tơlơi pơjơnum, tơlơi kơkuh pơpŭ, tơlơi adoh bơni, ư ang, gah asar đeh đôč, samơ̆ ƀu hmâo ôh tơlơi mơyang Ih dŏ hrŏm hơbĭt, anŭn jing tơlơi kơkuh pơpŭ ană mơnuih. Samơ̆ gơmơi ƀu kiăng ôh, gơmơi kiăng hmâo Ih pơđah Ih pô. Brơi kơ rĭm ƀing đaŏ Ih rai pơjơnum anai mĭn thâo Ih, thâo klă tơlơi mơyang dŏ hơbĭt. Ơ Ama ah, gơmơi Gơmơi thâo krăn ƀing gơmơi yang sat pơtuah nanao, ƀu brơi ƀing đaŏ Ih rai pơjơnum ôh. Samơ̆ hmâo ƀing đaŏ Ih gir rai jơnum mơ̆n. Samơ̆ ñu ngă brơi ƀing đaŏ Ih ƀu kơkuh pơpŭ Ih ôh. Ơ Khua Yang, čang rơmang Ih djru rĭm čô gơmơi mă tŭ tơlơi pơđaŏ Ih, bŏ blai tơl ƀing gơmơi jơnum anai hmâo tơlơi kơkuh pơpŭ Ih hăng tơlơi sĭt. Pơpă hmâo tơlơi pơjơnum sĭt, ƀơi anŭn Ih dŏ hrŏm hơbĭt. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih djru brơi gơmơi bĕ. Blung hlâo Ih djru pô git gai wai lăng. Ih pap kơ ñu mơ̆n. Ih pha brơi rĭm hiam kơ ñu, kiăng ñu rŏk tui hơdră hmâo laih. Mă hơdră anŭn hmâo khul pô adoh, hmâo gong brŏ, hmâo tơlơi pơtô pơtă pơtăn, hmâo tơlơi iâu laĭ, hmâo tơlơi pơhrăm pơhiăp Ih, hmâo tơlơi hơdơr glaĭ kơ hrơi ƀơ̆ng kŏm ten. Abih bang hơdră anŭn gơmơi pơyơr đĭ kơ Ih, kiăng Ih tuh lŏn hiam rĭm čô gơmơi. Ơ Ơi Adai ah, gơmơi hơdơr mơ̆n hmâo lu mơnuih ruă duăm ƀu dưi truh ôh, hrup hăng ơi Lưk pơ Breng 2, hrup hăng ơi Hluen plơi Breng 2, hrup hăng lu ayŏng adơi gơmơi amăng plơi Breng 1 ƀu dưi truh ôh, Breng 3 rơkơi mơ̆n. Samơ̆ ơ Khua Yang, čang rơmang Ih pô dŏ hrŏm, juh alum, pơtrŭt ñu, jơnum hrŏm hơbĭt hăng online anai. Rơkâo Ih dŏ hơbĭt tar ƀar amăng čar Việt Nam, čar tač rơngiao, ƀing ayŏng adơi hmâo khăp Ih, ñu lik lir hơbĭt hăng hrĕ tơlơi pơgop online trực tuyến anai. Rơkâo Ih ăt dŏ hrŏm hơbĭt ƀing gơñu, tuh lŏn hiam kơ ñu, brơi ñu mă tơlơi mơyun hiam hrup hăng ƀing gơmơi pơgop anai mơ̆n, ơ Khua Yang. Pha tơlơi mơyun hiam Ih kơ abih bang ƀing ruă duăm pơ sang ia jrao. Gơñu ƀu dưi rai jơnum ôh pơ anih anai, anih anŭn. Ơ Ama ah, rơkâo Ih ăt dŏ hrŏm hơbĭt ƀing gơñu mơ̆n. Laih anŭn brơi gơñu pŏk lik lir hơbĭt hrĕ tơlơi pơgop lir online anai, kiăng tơlơi jơnum hơbĭt. Abih bang taih ƀôdah jĕ, rơkâo Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam rĭm čô mơguah anai. Gơmơi bơni Ih, kơkuh rơkâo klâo čô Yang amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Ơ sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Tŏ tui hơdră ƀing ta tơpul khul laĭ adoh tŏng krah ƀing hlăk ai krah pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Kâo kơ tơpul ƀing hlăk ai hlăk krah. Amăng hră tơlơi adoh mrô 528, hră Săp Prŏng. Tui giŏng kơ hlăk ai, hlăk krah adoh, ƀing nai neh, nai mon ƀing ta đai anet, đai prŏng, ƀing ta prăp rơmet amăng tơlơi adoh ƀing ta. Rơkâo kơ neh neh, neh mon čơđai neh đai prŏng ƀing ta đĭ rai. Pơ anai adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Sa wơ̆t rơkâo kơ ƀing čơđai neh đai prŏng ƀing ta đĭ hmar ƀô̆ anih anai kiăng kơ pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Kơ sang ƀing ta lơ̆k đŏk plih nao rai hrŏm hơbĭt mrô 3 amăng hră Tơlơi Adoh Gah Yŭ. Akŏ ñu dua jơlan. Kâo sa jơlan, ƀing ta sa jơlan. Hiam mơak yơh kơ hlơi mơnuih ƀu ngă tui tơlơi hiăp ƀing sat ƀai pơtô, ƀu rơbat tui ƀơi jơlan ƀing soh sat, kŏn dŏ hơbĭt lơi ƀơi anih ƀing mơnuih ƀrưh hmiah kơ Ơi Adai. Samơ̆ ñu mơak amăng tơlơi juăt Ơi Adai, laih anŭn dŏ pơmĭn kơ tơlơi juăt anŭn hrơi hăng mlam. Ñu anŭn jing kar hăng sa phŭn kyâo čăt ƀơi hang ia, ñu mơboh djơ̆ tui bơyan ñu. Hla ñu ƀu thâo kliu ôh, amăng abih bruă ñu ngă jing soh sel. Samơ̆ ƀing sat ƀai ƀu djơ̆ kar hăng anŭn ôh, gơñu jing kar hăng adrăng pơdai kơ angin puh pơđuaĭ đôč. Ƀing mơnuih jŭ sat ƀu dưi klaih ôh mơ̆ng tơlơi Ơi Adai phat kơđi. Ƀing mơnuih soh ƀu dưi yap mŭt hrŏm hăng mơnuih tơpă lơi. Khua Yang kơčăng wai kơ ƀing mơnuih tơpă hiam, samơ̆ mơnuih sat ƀai či răm rai. Abih bang rĭm čô ƀing ta kar hăng triu črŏk jơlan laih, rĭm čô tui jơlan gơñu pô. Khua Yang pioh laih ƀơi ñu abih tơlơi soh sat ƀing ta. Ƀing gih mŭt bĕ ƀơi bah amăng gơnă, yua kơ bah amăng jang nao kơ tơlơi răm rai jing hluai, laih anŭn jơlan nao kơ tơlơi răm rai jing prŏng, hmâo lu mơnuih nao jơlan anŭn. Samơ̆ bah amăng jang gơnă, anŭn jơlan anet, ba kơ tơlơi hơdip, laih anŭn biă mơnuih ƀuh gơñu. Yêsu laĭ glaĭ: Kâo jing jơlan, tơlơi sĭt, laih anŭn tơlơi hơdip. Ƀu hmâo ôh mơnuih dưi nao pơ Ama tơdah ƀu nao mơ̆ng Kâo. Kâo laĭ sĭt biă mă kơ ƀing gih, hlơi pô hmư̆ hiăp Kâo, laih anŭn đaŏ kơ Pô pơkiaŏ rai Kâo, ñu či hmâo tơlơi hơdip nanao. Ñu ƀu nao ôh kơ tơlơi phat kơđi, samơ̆ ñu găn mơ̆ng tơlơi djai nao pơ tơlơi hơdip. Ƀing ta bơni Ơi Adai, ƀing ta đŏk plih nao rai, ñu čih tui anai, ta tŏ tui hơdră, ta nao amăng tơlơi pơyơr dơ̆r bơni kơ Ơi Adai, hmâo djru laih rĭm čô ƀing ta sa rơkơm. Kâo kơ pă čô ayŏng adơi ƀing ta đĭ mă. Kâo yă H'Yuen, amĭ Đan, ama Ngŏk, ama H'Bưk. Amĭ yă H'Yuen, amĭ Đan, ama Ngŏk, laih ama H'Bưk. Sang Ơi Adai ƀing ta lăk amăng tơlơi adoh mrô 228. Pơyơr abih bang kơ Khua Yang ƀing ta. pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ơi Adai Ama Khua Yang, čơr đĭ tơlơi pŭ bơni kơ Ih Ama. Tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih prŏng prin, ơ Khua Yang. Ih khăp gơmơi, Ih pap gơmơi. Ơ Khua Yang, Ih iâu gơmơi mơ̆ng mơnuih soh sat, jing lŏm kơ Ih, jing ană bă Ih, ơ Khua Yang, gơmơi bơni Ih biă mă. Ơ Khua Yang ah, gơmơi bơni kơ Ih mơ̆n, Ih dŏ hrŏm hơbĭt djru laih kơ abih bang ƀing ană bă Ih dưi wih wang mă bruă amăng sa hrơi kơm, ơ Khua Yang. Ih djru kơ abih bang bruă mă gơmơi phara phara, đơđa jĕ bruă ngă hmua, đơđa pơgrŏh rơ̆k sơ̆k, laih đơđa bruă arăng jang gơ̆p, đa ngă thơi kai nai pơtô. Lu bruă pơkŏn phara phara, ơ Khua Yang. Abih bang rĭm čô gơmơi mơguah anai gơmơi nao pơ anăp Ih. Pơyơr abih bang dram gơnam Ih pô pha brơi kơ abih bang rĭm čô gơmơi dưi wih wang laih amăng sa hrơi kơm anai. Ơ Khua Yang ah, đơđa ƀing ană bă Ih bơni hơơč Ih sa črăn amăng 10. Đơđa bơni hơơč Ih tui hăng pran jua gơñu hmâo pơmĭn prăp rơmet laih. Ơ Khua Yang ah, mơguah anai gơñu pioh laih kơthŭng, ƀơi kơthŭng kơ abih bang ƀing ană bă Ih. Ơ Khua Yang, rơkâo kơ Ih pô mă tŭ laih anŭn Ih pô tuh tơlơi bơni hiam kơ abih bang, ơ Khua Yang. Samơ̆ ơ Ama ơi, tui hăng tơlơi pơhiăp Ih laĭ, Ih pơang biă mă kơ hlơi pô hmâo pran jua pơyơr kơ Ih hăng tơlơi čơmah laih anŭn mơak. Samơ̆ ơ Khua Yang, Ih ƀu mơak ôh kơ hlơi pô pơyơr hăng pran jua aneng hơưi, ơ Ama. Rơkâo kơ Ih pô pap brơi. Laih dơ̆ng ơ Ama ah, yua kơ tui tơlơi pơhiăp Ih hmâo laĭ laih ơ Ama ơi. Ih laĭ anăm brơi gơmơi pơkom ôh dram gơnam lŏn tơnah anai. Yua kơ pring thâo ƀơ̆ng, ngua thâo reh, laih dơ̆ng mơnuih thâo klĕ mă. Dram gơnam ƀơi lŏn tơnah anai či dŏ jơ̆ng jai, thâo răm, thâo rơngiă, ƀu dŏ nao hlŏng lar ôh. Ơ Khua Yang, abih bang ƀing ană bă Ih hmâo pơkom laih dram gơnam amăng adai adih, pơ anŭn yơh pring ƀu thâo ƀơ̆ng, ngua ƀu thâo reh, laih mơnuih kŏn thâo klĕ mă lơi, dram gơnam anŭn či dŏ nanao hlŏng lar. Mơguah anai ơ Khua Yang, abih bang ƀing gơñu hmâo pioh laih ƀơi kơƀang ngă yang Ih, ơ Khua Yang. Rơkâo kơ Ih pô mă tŭ, rơkâo kơ Ih pô mơ̆n či tuh tơlơi mơyun hiam kơ abih bang, ơ Khua Yang. Yua kơ Ih hmâo laĭ laih: Hlơi pô sai lu či pŏk lu, hlơi pô sai ƀiă či pŏk ƀiă. Ama hơi, mông anai rơkâo kơ Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt, Ih pô tuh tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing ană bă Ih hmâo pơyơr đa sa amăng 10, đa tui hăng pran jua gơñu pô prăp rơmet hlâo, ơ Ama hơi. Mông anai rơkâo kơ Ih pô mơ̆n či djru kơ abih bang ƀing tha sang yang kiăng kơ mă yua gơnam anai, ơ Khua Yang, kiăng kơ ngă pơư anăn Ih, kiăng kơ yua djơ̆ tui hăng Ih kiăng, ơ Khua Yang ơi, kiăng kơ pơdơ̆ng pơjing amăng bruă sang rai Ih, kiăng kơ ư ang kơ anăn Ih, ơ Ama hơi. Mông anai kâo jao đĭ gơnam ƀing ană bă Ih ƀơi tơngan hiam klă Ih, kiăng kơ Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt djru kơ abih bang ƀing gơmơi dưi yua tui Ih kiăng, Ama. Kâo bơni hơơč Ih abih pran jua mông anai. Kâo iâu laĭ bơni Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai jing ta nao kơ mông iâu laĭ pơala. Hmâo čih đĭ amăng anai sa pŏk hră. Pô čih anai jing amĭ Hơyet, kiăng kơ iâu laĭ brơi ama ñu jing ơi Blĭ, hmâo tơlơi ruă proč, ruă akŏ, jing pring sa. Anŭn jing ta iâu laĭ brơi kơ ayŏng adơi ƀing ta hmâo tơlơi ruă nuă. Rơngiao mơ̆ng sa hră pô čih đĭ anai. pô iâu laĭ pơ ala, ăt brơi prăp mơ̆n kơ bruă iâu laĭ pơ ala, brơi kơ bruă gĭ giăm amăng tơlơi blan 11 anai, amăng tơlơi pơjơnum prŏng amăng krah sang Adai Breng ta lơ 17 pơanăp anai. Abih bang ƀing sang Adai arăng tŭn gun rai jơnum pơ anih ta. Čang kơ iâu laĭ Adai, čang Adai djru dŏ hơbĭt. Iâu laĭ mơ̆n kơ bruă ƀing ta gah anăp anai. Ta či akŏ pơjing kơ tơlơi jơnum pơhaih tơlơi phrâo hiam. Anih pơ plơi Breng ƀing ta, ƀơi adai ƀing ta, jing lơ 22. Ƀing ta iâu laĭ tơlơi anŭn. Laih anŭn lơ 18, pơ plơi Bang B1 dih. Ñu kơnang kơ mơ̆ng sang Adai Breng ƀing ta mơ̆n nao kơ pơhaih tơlơi phrâo hiam pơ anŭn. Hrŏm hơbĭt hăng anih kơ ñu pơ anŭn. Anŭn. Iâu laĭ mơ̆n kơ bruă sang Adai ƀing ta, ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai. Rĭm anih, rĭm anŏ, čang Adai dŏ hơbĭt kơ ñu, hmâo tơlơi rơgơi suaih pral. Iâu laĭ mơ̆n kơ bruă tơlơi hơning rơngot, tơlơi truh kơ lŏn tơnah ră anai, tơlơi blah wang nanao, anăm dih anŭn ta hmư̆ hing tơlơi blah Liên Xô dua ñu Ukraina, ka thâo jơ̆ng ôh, ka thâo pơdơi ôh, ƀiă hmâo či pĕh sa thŭn dua thŭn, kơjăp. Laih anŭn tŏ tui dơ̆ng hrơi anai dơ̆ng Israel dua ñu Hamas dơ̆ng. Ta lăng yua tơlơi čang laĭ sang hlăm, anai mơnuih răm, jing pap biă mă yơh, kơ lĕ anai mơnuih mơnam ƀing ta, tơlơi blah wang anai dih, iâu laĭ bĕ čang Adai pơhrŏ ƀôdah tui hăng tơlơi Ơi Adai čang, anŭn. Kâo kơ sa čô đĭ rơ̆p anai iâu laĭ. Ama Jun. Haleluya, haleluya, anai pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni Ih Ama. Ơi Adai Ană tơm brơi hrơi anai tơla kơdih nanao hlŏng lar ƀu thâo pơplih ôh. Gơmơi lăp kơkuh, lăp bơni kơ Ih biă mă, ơ Ama. Amăng guah anai, ơ Ama, anai ta dơ̆ng ƀơi anăp phung sang Ơi Adai abih bang ƀing ană bă kơ Ih. Anai tơlơi kơñăm iâu laĭ pô ala. Blung hloh hloh, Ih pap brơi tơlơi tŭ kơƀah. Tơlơi ƀu tŭng ten, tơlơi ƀu hiam klă ană ƀơi anăp Ama. Rơkâo tơlơi khăp pap, Ama pô pap brơi. Čang abih bang anai ƀuh rơkâo iâu đĭ ƀơi anăp Ama mơguah anai. Čang ba glaĭ tơlơi tŭ yua, ba tơlơi mơñun hiam amăng phung sang Ơi Adai Ih. Ơ Khua Yang. Blung hloh hloh ơ Ama, Ih djru ding kơna Ih. Hmâo čroč ia jâo, hmâo čô laih sa bruă. Ơ Khua Yang, mơ̆ng sang Ơi Adai glông. Anŭn jing mục sư Thái Phước Trường ñu jing phŭn akŏ pô ala. Amăng tơlơi phrâo hiam gah Việt Nam gơmơi. Hmâo tơlơi ayăt, hmâo amăng tơlơi rơnŭk rơnua. Čang pơsua, čang pơsur lu tơlơi đaŏ pơkŏn. Ih pha brơi tơlơi kơnô, tơlơi rơgơi. Čang tơdơ̆ng kơjăp. Thâo pơhiăp tơlơi gêh găl, djơ̆ tui Ih Ama pha brơi. Ơ Ama, amăng kwar Gia Lai gơmơi kă mĭn, jing akŏ anŭn mục sư Phúc. Amăng kwar Gia Lai hmâo laih tơlơi pơdưm, dăp, amăng tơpul čơđai. Hlăk krah, hlăk ai, laih anŭn tơpul pioh mơ̆ng Gia Lai. Tơpul pơkra hră tơlơi adoh. Čang abih bang bruă tơlơi dưm dăp. Hơdră tơlơi jơnum kơpŭ. Hơdră tơlơi hrăm. Čang hiam klă mơ̆ng Ih pô pha brơi. Ơ Ama. Amăng sang Ơi Adai Ih mơ̆ng plơi Breng anai. Ding kơna Ih pô. Ơi Mesen. Wơ̆t sang anŏ ñu. Wơ̆t ñu găn tha rơma. Samơ̆ ƀơi anăp Ih ơ Ama tơlơi rơgơi. Tơlơi thâo. Rơkâo kơ Ih pha brơi tơlơi rơgơi, tơlơi thâo kơnuih kơnâo hiam. Tơlơi mă bruă. Ơ Ama čang abih bang tơlơi mĭn ñu hiăp. Tơlơi pơtô hrăm. Čang dưi ba kơ ƀing ană bă Ih. Hmâo tơlơi huĭ pơpŭ. Laih anŭn hmâo tơlơi rơgop. Djru kơ mĭn ană bă ñu hiam jơjăn. Wơ̆t čô ñu hmâo pran kơtang. Ơ Khua Yang. Mơ̆ng anŭn dua čô djru bruă. Ding kơna Ih pô Ama Kli An. Ama Daniel. Kơ mĭn kơ ñu hlăk dăm. Sang anŏ kơ ñu hlăk dra. Kơ ñu dŏ hmâo pran tai ai kơtang dŏ đĭ gơyar pơ anăp. Rơkâo Ih pha brơi tơlơi lir gŏp ƀơi anăp Ih ƀu mơdơi ôh. Wơ̆t lir gŏp ƀơi anăp phung sang rai ƀing ană bă Ih mơ̆ng tơlơi pơtô hrăm. Rơkâo Ih pha brơi tơlơi rơgơi Ih, ơ Ama, pơpŭ plei mơ̆ng gơñu, Yang. Amăng sang Adai Ih plei Breng anai amăng 12 čô tha yang wơ̆t tơlơi hrŏm hơbĭt, tơlơi mă bruă. Čang mơ̆ sa pran jua, sa tơlơi mĭn, sa bruă ngă. Tơlơi lir gŏp pơpŭ ƀơi anăp Ih, ơ Ama, pơpŭ tơdruă mă kơ mơ̆n. Amăng sang Adai Ih prŏng plei Breng anai, hmâo laih tơpul čơđai, hmâo laih tơpul hlăk ai, hmâo laih tơpul hlăk krah, hmâo laih tơpul tha hrăl đah rơkơi, hmâo tơpul tha hrăl đah kơmơi. Mơ̆ng anŭn ơ Khua Yang, ƀing ayŏng adơi abih rơmet sang, wai sê, sing să ană ƀai, nik ñu wai dram gơnam amăng sang Adai anai. Rơkâo Ih pha brơi pran tai, ai kơtang. Laih anŭn pran jua suaih pral hơdip găn sang anŏ hmâo tơlơi pŭ. Laih anŭn tơlơi lir gŏp amăng abih bang tơlơi mă bruă. Yua Ih jing akŏ sang Adai, ơ Ama. Gơmơi jing sa jăn. Anŭn Ih kiăng mơ̆ lir gŏp, Ih kiăng pơpŭ. Ơ Khua Yang, tơdah sang Adai ƀu hmâo lir gŏp, ƀu hmâo tơlơi pŭ ôh, sĭt nik ñu ƀu hiam ôh ƀơi anăp Ih. Gơmơi čang rơmang nanao tơlơi lir gŏp, tơlơi tong ten kơ Ih pô pha brơi. Tơlơi khăp pap Ih dŏ hrŏm gơmơi čang mơ̆ dưi ngă brơ̆ng bruă Ih. Čang anăn Ih hmâo kling ang, čang anăn Ih hmâo đĭ kơyar. Ơ Khua Yang, amăng sang Adai mơ̆n, hmâo ayŏng adơi gơmơi čup rup, mơit rup, pĕ gong brŏ, djru tơkai tơngan ñu hmâo kơdĕč. Ơ Ama, djru tơdruă kơ ñu hmâo tơlơi pŭ anai rai. Kơ mĭn čang abih bang bruă Ih hmâo dưm dŏ brơi laih, čang hmâo tơlơi hiam mơak, tơlơi kơpŭ anăp Ih, ơ Ama. Amăng sang Breng mơ̆n hmâo laih tơpul đuaĭ hyu. Amăng anih gah Ê Trinh, amăng anih gah Ê Bưk, amăng anih gah Ê Lena. Kơ ñu abih 30 čô. Ơ Adai. Lĕ wơ̆t Čan Lim, wơ̆t Phŭ Athel, wơ̆t Yă Yong, kơ ñu ƀu rŭng ôh, phaih anăn Ih. Hmâo mơ̆n bưp tơlơi rơngot hning, hmâo mơ̆n tơlơi bưp hiam mơak. Yua bah čơlah kơ mĭn, dah mơ̆ blang, dah mơ̆ thâo. Rơwơ̆t arăng hiăp muč mač, rơwơ̆t arăng hiăp hăk čuh. Ơ Ama, rơkâo Ih pơhing djă, rơkâo Ih dă Ih jan. Ba čan hlâo črŏn ba brơi rơnŭk rơnua kơ ñu lăn wơ̆t sĭ đĭ wơ̆t hơdip găn sang anŏ hăng tơlơi rơnŭk rơnua suaih pral mơ̆ng Ih pha brơi. Ơ Khua Yang, amăng sang Adai Ih, kơ mĭn amăng plei Breng anai, ayŏng adơi mơ̆ hmâo găn laih tơlơi ruă duăm lu thŭn lu blan, wơ̆t tơlơi rơngot hning. Ơ Ama, dăng čan tơlơi ruă, čang biă mă pran jua suaih pral. Tơlơi suaih hlâo jing lŏm ƀơi tơngan Ih. Ơ Khua Yang, hrup mơ̆ng Ê Lưk hmâo ruă lu thŭn blan, Ih dŏ hrŏm hơbĭt amăng sang anŏ ñu, nĕ bă kơ ñu, rơkơi bơnai ñu, Ih yua bah jơlah kơ ñu, čang hmâo tơlơi ŭn du, bơni kơ ñu, jơjăn ñu pô hmâo găn tơlơi ruă. Čang abih bang tơlơi ruă anŭn, dah hăng tơlơi soh kơnang tơlơi khăp pap Ih pap brơi. Ih pơrơ̆ brơi, Ih pơjăp brơi, Ih pơ̆ng ten tơlơi đaŏ, ten abih kơdip. Wơ̆t mĕt Sơn, wơ̆t mĕt Lĭ kơ mĭn tơlơi rŭt dăm ruă. Ơ Khua Yang, abih bang bruă anai, kơnang tơlơi dưi mơyang Ih. Mơguah anai ơ Ama, kơ mĭn mơ̆ng sa čô hmâo pơdah đĭ mơ̆ng tơlơi dăm ruă ñu. Mĕt Lĭ ñu hmâo ruă hlung, ruă kŏ. Ơ Ama, dăng čan tơlơi ruă duăm, nanao nuih ƀu ak ôh. Gơmơi čang rơmang nanao tơlơi suaih hlâo. Dah Ih yua Ih jrao dah bruă tơlơi dưi mơyang Ih. Năng Ama yơh pô hmâo kơ dưi, yua Ih jrao dah bruă Yang Ih. Dưi suaih hlâo tui hăng tơlơi đaŏ ñu, ơ Khua Yang. Amăng pơanăp mơ̆n ơ Ama, gơmơi hmâo hơdră tơlơi jơnum pơhaih anăn Ih. Čang anăn Ih hing ang, čang anăn Ih rŏng pŭ, čang anăn Ih arăng pơyom. Anŭn jing lơ 22, blan 12, thŭn 2023 anai. Jing hơdră tơlơi jơnum. Ih djru pô wai sê, Ih djru pô jum, djru ding kơna Ih pơhaih, djru ding kơna Ih. Ơ Khua Yang, pơtô hrăm. Čang abih bang tơlơi pơtô hrăm, tơlơi jơnum pơhaih anŭn, čang ƀu rơngiă đôč đač ôh. Čang pŭ pran jua ƀing mơnuih hmâo tơlơi huĭ pŭ ƀơi anăp Ih. Čang pŭ pran jua ƀing mơnuih thâo kơ pŭ kơnơ̆ng hơjăn Ih pô đôč dưi Yang brơi tơlơi hơdip. Jing Yang dưi pơrơngai gơmơi. Jing Yang brơi tơlơi pơklaih gơmơi, ơ Ama. Anŭn jing amăng sang Adai plei Breng gơmơi. Kơ mĭn amăng anih gah plei Bang, kơ mĭn amăng lơ 18, amăng blan 2 kơ mĭn hmâo hơdră tơlơi pơhaih. Čang abih bang lăn wơ̆t sĭ đĭ amăng ayŏng adơi gơmơi hrŏm hơbĭt tơlơi jơnum kơ pŭ. Čang abih bang hơdră tơlơi jơnum pŭ mơ̆ng phŭn truh pơđŭt amăng tơlơi dưm dăp amăng lăn wơ̆t anai, amăng tơngan Ama gơ̆ng krôp, ơ Khua Yang. Bơni kơ ñu ơ Ama, amăng jĕ jăm anai, amăng blan 11 anai, amăng lơ 17 anai, jing hơdră tơlơi jơnum kar hăng tơlơi gŏp lir amăng kwar Gia Lai gơmơi, amăng ding kơna, laih anŭn tơpul đuaĭ hyu, laih anŭn amăng tha yang. Tơlơi adoh, ană ayŏng adơi wai se, ană seng să ană ƀai. Wơ̆t lăn ƀat se đĭ ayŏng adơi mơ̆ rai jơnum kơkuh pơpŭ. Čang abih bang hmâo hăng tơlơi rơnŭk rơnua ƀơi tơlơi khăp pap Ama. Laih anŭn wai lăng abih bang anai rơkâo iâu đĭ. Mơguah anai ơ Ama wơ̆t ka tŭm djŏp ôh. Ama dưi thâo, laih anŭn dưi laĭ glaĭ dưi djru brơi. Anai jao abih bang tơlơi iâu laĭ ƀơi anăn Ama. Anai hrŏm hơbĭt iâu laĭ Yang Pơklaih Yêsu Krist. Amen. Mông anai ƀing ta hlâo ƀing ta hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai, sa tơpul laĭ adoh tŏng krah kơ amai adơi ƀing ta tha hrăl pơyơr đĭ tơlơi adoh mông anai. Kơ sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng ta jum boh pơhiăp Ơi Adai. Jao ding kơna Ơi Adai yua boh pơhiăp. Ƀing ta tơdơ̆ng hmư̆ kâo đŏk mơ̆ng hră Rôm črăn 8, mơ̆ng jơlan 5 truh pơ jơlan 8. Čih tui anai. Yua kơ ƀing hơdip tui hăng asar đeh, khăp pơmĭn kơ khul tui hăng asar đeh kiăng. Samơ̆ ƀing hơdip tui hăng Yang Bơngăt Hiam, khăp pơmĭn kơ khul tơlơi Yang Bơngăt Hiam kiăng. Khăp pơmĭn kơ tơlơi tui hăng asar đeh ba kơ tơlơi djai. Samơ̆ tơlơi khăp pơmĭn kơ tơlơi tui Yang Bơngăt Hiam ba kơ tơlơi hơdip laih anŭn tơlơi rơnŭk rơnua. Yua kơ tơlơi khăp pơmĭn gah kơ asar đeh jing ayăt hăng Ơi Adai, ñu ƀu tui gưt kơ tơlơi juăt Ơi Adai ôh, kŏn ñu dưi gưt lơi. Ƀing gih hơdip tui hăng asar đeh ƀu dưi ngă pơmơak kơ Ơi Adai ôh. Ƀing ta đŏk črăn phŭn hmâo dua wơ̆t. Sa, dua. Yua kơ hlơi pô sai gah kơ asar đeh, yua mơ̆ng asar đeh ñu či mă hĭ tơlơi lăng ngă. Samơ̆ hlơi pô sai gah Yang Bơngăt Hiam, mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam či mă tơlơi hơdip hlŏng lar. Sa wơ̆t dơ̆ng. Yua kơ hlơi pô sai gah kơ asar đeh, yua mơ̆ng asar đeh ñu či mă hĭ tơlơi lăng ngă. Samơ̆ hlơi pô sai gah Yang Bơngăt Hiam, mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam ñu či mă tơlơi hơdip hlŏng lar. Galati črăn 6 lăn 8. Ƀing ta pơmĭn laĭ biă. Haleluya, bơni Ih Khua Yang, tơlơi khăp pap Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi, Ih dŏ djă kơ̆ng rơ̆ng tơlơi hơdip gơmơi truh ră anai. Ih kiăng kơ gơmơi phaih ră ruai anăn Ih kơ tar ƀar lŏn tơnah, brơi ană mơnuih thâo krăn Ih jing Ơi Adai hơdip nanao hlŏng lar. Ih jing Yang, Ih jing Pơtao kơ abih bang pơtao. Kiăng biă mă yơh gơmơi phaih ră ruai anăn Ih, hăng tơlơi gơmơi đaŏ, hăng tơlơi gơmơi jơnum, tơlơi kơkuh pơpŭ, tơlơi mơdoh bơni, anŭn jing phaih anăn Ih laih. Haleluya, gơmơi jơnum anai, rơkâo kơ tơlơi mơyang Ih ngă brơi abih bang amăng tring trang Ia Adai anai, thâo krăn anăn Ih, yua gơmơi kơkuh pơpŭ Ih, Ơ Adai ah. Gơmơi ră ruai amăng bruă gơmơi ngă, tơlơi hơdip gơmơi dŏ ƀơ̆ng huă, hăng tơlơi mơjơnum kơkuh pơpŭ anŭn jing phaih anăn Ih laih. Rơkâo Ih yua biă tơlơi kơkuh pơpŭ gơmơi anai, kiăng anăn Ih mơhing tar ƀar. Kiăng arăng thâo krăn Ih jing, kiăng arăng thâo krăn Ih jing Ơi Adai hơdip. Ơ Khua Yang ah, tơlơi kơkuh pơpŭ adoh bơni Ih. Tơ anai gơmơi pơdơi gŏn, laih anŭn gơmơi či đaŏ hmư̆ boh hiăp Ih. Rơkâo Ih pha brơi tơlơi mơyang Ih kơ kâo hăng rĭm čô gơmơi tui hmư̆. Tơdah tơlơi gơmơi jơnum ƀu hmâo ôh Yang Hiam Ih, tơlơi gơmơi jơnum anŭn jing đôč đač đôč. Yua rơkâo Ih pap brơi gơmơi, rai dŏ tŏng krah ƀing gơmơi, jing nai pơtô gơmơi, Ih pơdŏp hĭ kâo bĕ, ơ Khua Yang. Anăm brơi hlơi ƀuh kâo ôh, brơi ñu ƀuh Ih. Anăm brơi ñu hmư̆ kâo ôh, brơi hmư̆ Ih. Ih jing pô nai pơtô tơlơi hơdip nanao hlŏng lar. Rơkâo Ih dŏ pĭt gơmơi, ơ Khua Yang, gơmơi bơni Ih, laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă. Blung hlâo, pơyơr đĭ tơlơi pơpŭ hăng kơkuh kơ Ơi Adai, Pô Yang ƀing ta đaŏ prŏng prin mă. Kơkuh kơ abih bang ƀing ding kơna dŏ djŏp anih. Kơkuh kơ abih bang ƀing ană bă Ơi Adai. Ƀing ta hmâo tơlơi mơyun hiam tui rai truh ta. Samơ̆ pap biă mă, hmâo lu anih ƀu dưi jơnum hrup ta ôh. Hrup hăng Palestin, ƀing đaŏ Tin Lành ăt hmâo mơ̆n Palestin. Ƀing Israel ăt hmâo ƀing đaŏ Tin Lành mơ̆n. Ƀing Nga ăt hmâo Tin Lành mơ̆n. Ƀing gah Ukraina ăt hmâo ƀing Tin Lành mơ̆n. Ƀing ñu ƀu dưi jơnum hrup ta ôh. Biă mă anai lu boh lŏn čar hmâo ƀing đaŏ Hồi giáo ngă sat kơ ƀing đaŏ tơlơi pơhiam lu mă ƀing ñu jơnum ôh hrup ta. Samơ̆ bơni Ơi Adai. Hmâo Malaysia, Indonesia, Singapore, laih lu boh lŏn čar ƀing đaŏ kơ Ơi Adai kơkuh pơpŭ. Hmâo mơ̆n ƀing đaŏ pơkŏn ñu hmâo tơlơi ngă sat. Samơ̆ ta mơyun hiam biă mă, mơ̆ng thŭn 2000 truh pơ anai, Ơi Adai hmâo tơlơi mơyang mơsêh. Ơi Adai mơyang mơsêh. Lŏn čar Việt Nam ta, lŏn čar ƀu hmâo yang ôh, ƀing khua, ƀing pơtao, vô thần. Ñu ƀu hmâo brơi ƀing ta tơlơi đaŏ rơngai ôh. Samơ̆ tơlơi dưi mơyang Ơi Adai pơplih brơi lŏn čar khua pơtao Việt Nam anai, hmâo brơi tơlơi đaŏ rơngai, brơi tơlơi hling hlang. Yua tơlơi pap Ơi Adai đôč. Ơi Adai khăp ƀing ta, Ơi Adai. Yang sat kiăng pơrai nao tơlơi đaŏ ƀing ta rơngiă abih. Samơ̆ Ơi Adai pơdơ̆ng ƀing ta ƀrư̆ hrơi jơ̆ng tang tui dơ̆ng. Bơni Ơi Adai. Hrơi anai ƀing ta hơ̆k mơak mbĭt amăng lơ rơma anai, blan 11, ta čơdơ̆ng nao tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, akŏ blan, ƀơ̆ng gŭm ten. Ƀơi mông anai mơ̆n ƀing ta kiăng hrăm pơhiăp Ơi Adai. Kâo phrâo anai kâo lăng amăng arăng pla kyâo, kâo khăp biă lăng pla kyâo. Kâo ƀuh arăng pla čala. Ô, ñu pơboh mă, yua kâo thâo ta hmư̆ čala, čala pơ Palestine, ƀing Israel đôč. Samơ̆ Việt Nam ka hmâo ôh. Anai pơ Việt Nam dih pla lu biă mă. Boh, boh tăng tĭt. Ƀu hmâo ôh kyâo boh hiam hrup hăng čala. Kâo čang rơmang pơ plơi Breng ta anai, pla lŏn ta prŏng anai, hmâo phŭn, dua phŭn čala. Boh hiam biă mă. Boh čala anŭn jing ƀơ̆ng hiam biă mă. Laih anŭn ta kiăng mơ̆n pla phŭn hra. Hra ta phara, hra Palestine phara, hra Palestine prŏng boh hra. Čang rơmang mơ̆n sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta pla boh ƀâo tơ ñu. Yua kơ amăng hră pơhiăp laĭ nao kơ boh čala, boh ôliu, laih anŭn boh hra, wơ̆t kơ boh ƀâo mơ̆n. Kiăng kơ ƀing čơđai, ƀing ană bă ƀing ta ñu thâo krăn hră pơhiăp Ơi Adai čih hmâo ƀuh phŭn ñu. Laih anŭn ƀing ta juăt hmâo ngă laih mơ̆n, hmâo pơdai ƀing ta. Kâo hrâo anai hmâo mơnuih ba nao ñu, ơi Mơsen, kâo ba nao pơdai hlơi blung hlâo, pơdai Dir, kâo, mơi yua pơdai Dir ba ih ƀơ̆ng čala. Kâo pioh mĕt kơ lĕ yă anai, anai pơdai Dir. Ƀing ta hmâo lu pơdai. Pơdai Dir, pơdai Ia, pơdai Kĭt, pơdai Krol, pơdai Ña, pơdai Ƀĭt, Sĕp Sŏp. Pơdai ta luăt djai anŭn pơhiăp, tui hăng pơhiăp amăng ƀing ta lĕ. Plơi Ku ta yua anŭn jai pơdai. Gah Čreo iâu anŭn sai pơdai. Gah tring Phu Nhơn mơi rin anŭn iâu hrai pơdai. Hrai, ta iâu jai. Pơ Čreo anŭn iâu sai. Iâu sai đôč. Ih jai jeh pơdai hơget, ih či puă jeh pơdai anŭn. Pơdai Krol, ih puă pơdai Krol, ih jai pơdai Ƀlĭt, pơdai Ñar, ih či puă pơdai Ñar. Akŏ ta hrăm hrơi anai dua jơlan. Amăng dua jơlan anai ƀing ta kiăng hrăm hơbĭt. Dua jơlan hiư̆m kiăng laĭ. Amăng hră Rôm čih laih črăn 8, mơ̆ng lăn 5 truh lăn 8, ƀing ta či hrăm. Laih anŭn amăng hră Êsai črăn 26, lăn 3. Hră Pơtưh Črăn 14, lan 12 ăt čih mơ̆n laĭ kơ jơlan. Ta či hrăm jơlan anai. Jơlan hiư̆m kiăng laĭ? Sa kiăng laĭ, jơlan anŭn jing dua tơlơi mĭn. Ih mĭn hrup anai, laih mĭn hrup anŭn. Laih dơ̆ng hmâo dua tơlơi kiăng, ih kiăng hrup anai, ih kiăng hrup anŭn, hmâo dua tơlơi kiăng. Klâo dơ̆ng, bruă, dua bruă mă. Ih mă dua bruă. Anŭn kiăng blang glaĭ kơ ƀing ta thâo hluh kơ dua jơlan hiư̆m kiăng laĭ. Mrô dua dơ̆ng, dua jơlan anŭn kiăng laĭ jơlan anet, laih anŭn jơlan prŏng. Jơlan kơniă, laih anŭn jơlan hluai. Mrô klâo dơ̆ng, jơlan anŭn kiăng laĭ, dua jơlan kiăng laĭ, jơlan gah asar kiăng, laih anŭn jơlan gah Yang Bơngăt Hiam kiăng. Anai pơblang glaĭ kơ boh pơhiăp dua jơlan hiư̆m kiăng laĭ. Ta nao mrô dua dơ̆ng, tŏ tui jing tơlơi dua čăl, čăl dua, dua prŏng. Dua jơlan ba glaĭ tơlơi tŭ yua hơget mơ̆n? Dua jơlan ba glaĭ tŭ yua hơget mơ̆n? Jơlan sa jing jơlan gah asar đeh kiăng. Galati črăn 6 lan 8a ƀing ta hmâo đŏk laih. Yua kơ hlơi pô sai gah asar đeh, yua mơ̆ng asar đeh ñu či pơ̆k mă tơlơi răm rơngiă. Anŭn hră phrâo blang. Hră sô, hră ơi lŏng ñu blang dơ̆ng. Hlơi pô sai tơlơi amoih, tơlơi kluh kơ asar, yua mơ̆ng anŭn ñu či pơ̆k tơlơi djai. Tơña dua jơlan anai, hmâo jơlan sa anai, jơlan sa anai, kiăng laĭ jơlan gah asar đeh. Jơlan gah tơlơi amoih, jơlan gah kluh kơ asar. Anai yơh jing jơlan ba glaĭ ƀing ta răm rơngiă. Hmâo dua jơlan ta hrăm anai. Jơlan asar đeh hăng jơlan Yang Hiam. Ta hrăm anai jơlan asar đeh hlâo. Asar ta kiăng phara Yang Hiam kiăng. Yang Hiam kiăng phara asar đeh kiăng. Dua anŭn jing ia tơdruă. Galati ñu čih laih. Yua anŭn yơh ƀing ta ƀu thâo ôh pă djơ̆ pă hiam. Anŭn yơh amăng hră Êsai ñu čih mơ̆n. Hră Pơtưh ñu čih mơ̆n. Kiăng kơ ƀing ta ĕp lăng. Dua jơlan anŭn kiăng kơ ƀing ta ƀuh, ta thâo, ta mĭn. Êsai črăn 26 lan 3 ñu laĭ: Pô hlơi pioh tơlơi mĭn ñu đaŏ kơnang kơ Khua Yang, ñu či wai lăng pô anŭn amăng tơlơi rơnŭk rơnua tŭm mơnum yơh, yua kơ pô anŭn đaŏ kơnang Ơi Adai. Hlơi pô ñu pioh tơlơi mĭn ñu đaŏ kơnang kơ Ơi Adai, ñu či hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Samơ̆ hlơi pô ñu ƀu hmâo jao pơmĭn ñu kơ tơlơi đaŏ ôh, ñu anŭn hơdip tui asar ñu kiăng, ñu ba tơlơi răm rai. Laih anŭn kâo đŏk ƀing ta mơ̆n amăng hră Pơrtưh črăn 14. Ñu hmâo brơi pơthâo brơi ƀing ta jing sa tơlơi đah đong biă mă kơ tơlơi pơmĭn ƀing ta. Tơdah tơlơi pơmĭn ƀing ta ƀu djơ̆ tui hăng tơlơi pơmĭn Ơi Adai ôh, ñu jing sa tơlơi huĭ biă mă. Amăng hră Pơtưh črăn 14 lăm 12 čih anai: Hmâo sa rŏh jơlan lăng hrup hăng jing tơpă djơ̆ brơi kơ ană mơnuih. Samơ̆ tuč mơnuč ñu jing hĭ jơlan tơlơi djai. Pơtao Salômôn ñu hmâo rơgơi mă, anŭn yơh ñu sem. Sa rŏh jơlan, ruă ñu djơ̆ biă mă, hiam biă mă, klă biă mă, tơpă biă mă. Samơ̆ jing hĭ jơlan ba tơlơi djai. Ră anai hmâo lu tơlơi đaŏ, giáo phái. Đaŏ Hội Thánh Việt Nam, đaŏ Tin Lành Đêga, đaŏ Mĩrnai, Thánh Khiết, Trưởng Lão, Ngũ Tuần, Cơ Đốc Phục Lâm, Chứng nhân Giê-hô-va, Đức Chúa Trời Mẹ, Ơi Adai Amĭ, laih anŭn Thánh Khiết, Giám Lý, Baptist, kĕt keng yơh. Hmâo lu jơlan rŏ dah djơ̆. Laih Công giáo tơ mơ̆n, Phật giáo tơ mơ̆n, lu jơlan đaŏ rŏ dah geh, arăng pơmĕ, kơ ih ba tơlơi răm rai, kơ đŏk rai. Hmâo sa hroh jơlan, lăng hrup hăng jing tơpă djơ̆ brơi kơ ană mơnuih. Samơ̆ tuč nuč ñu jing hĭ jơlan tơlơi djai. Anai ƀing ta răng ră. Tơlơi pơmĭn ƀing ta ruă ñu djơ̆. Samơ̆ răng mă bĕ kơnh ba tơlơi răm rai. Ƀing Jrai ta thŭn 2000. Ruă dah djơ̆ biă mă yơh tơlơi đaŏ kơ ƀing ană Jrai ta anŭn, Tin Lành Đêga anŭn. Lui abih Hội Thánh Tin Lành Việt Nam. Ruă dah djơ̆. Samơ̆ ba tơlơi răm rai. Hamas ñu ruă dah djơ̆, ñu blah klĕ prai hĭ ƀing Israel. Samơ̆ ră anai ñu răm rai. Nga Sô, ñu mĭn nah, blah Ukraina anŭn, mă lŏn anŭn ñu jing ƀuñ, ƀu 72 tiếng đồng hồ, 72 mông đôč. 72 tiếng đôč, mă abih čar Ukraina jing čar ñu pô. Samơ̆ jing răm rai kơ čar pô truh anai ƀĕ 2 thŭn. Ơ ƀing đaŏ, răng bĕ tơlơi ta pơmĭn. Ih mĭn dah ñu gih, ih rông mô. Ih mĭn dah ih rông bui. Ih mĭn dah ih čă pla anai, pla adih. Răng bĕ tơlơi ih pla anŭn djơ̆ hơdră Ơi Adai bĕ. Ih kiăng dŏ rơkơi, ih kiăng dŏ bơnai. Rŏ dah dŏ anai, jing rơkơi ih či klă, bơnai ih či hiam. Ih răng mă bĕ, ñu ƀu djơ̆ hơdră Ơi Adai, anăm tui sa đeh kiăng ôh. Yua anŭn yơh, ƀing ta sĭ mơnia drơi čan. Ih sĭ mơnia drơi čan, ih ruă kâo sĭ anai kâo či hmâo lơi, kâo pơgrô anai kâo či hmâo kơmlai. Hiam yơh tơlơi pơmĭn, samơ̆ brơi ih thâo krăn răng bĕ. Kơ ƀu djơ̆ hơdră ôh, tơlơi anŭn ba ih tơlơi răm rai. Ih pơhiăp, rŏ dah ñu djơ̆, ih răng mă, tơlơi ih pơhiăp anŭn ba tơlơi răm rai. Bruă ih ngă, ih răng mă, kơnh ba tơlơi răm rai. Yua hơget lĕ? Amăng hră Yakơ, črăn 4 ñu laĭ: Mơ̆ng pă tơbiă rai kơ tơlơi pơblah wang, tơlơi pơdjơ̆ pơsao, amăng plơi pla, amăng kơnung djuai, amăng lŏn čar. Yua mơ̆ng tơlơi pơham. Nga hưp ham hmâo lŏn prŏng laih hloh amăng lŏn tơnah anai ƀu hmâo hlơi pô prŏng ôh. Kơ rơngiao kơ khĕč. Nga sô laih. Ƀu hrăp ôh, kiăng mă dơ̆ng. Anŭn ba tơlơi răm rai kơ tơhan djai lu. Pơrai arăng pơkŏn jing pô ñu khŏm ră. Palestin ñu hmâo laih lŏn ñu. Pơtô ôh kiăng kơ mă abih puh lĕ Israel biă đuaĭ mă tŏ abih kơ ñu. Anŭn jing ba kơ tơlơi răm rai. Anŭn yơh asar gah tơlơi moih. Sai gah tơlơi moih. Tơlơi kluh asar či puă mă tơlơi răm rơngiă, tơlơi djai. Kiăng laĭ ƀu hmâo Ơi Adai dŏ hrŏm ôh. Tơdah hlơi pô ñu sai, ngă, mĭn, tui asar kiăng, ƀu hmâo Ơi Adai dŏ hrŏm ôh. Tơlơi anŭn či ba tơlơi răm rai yơh. Amăng hră Rôm črăn 8 lăn 5a. Hlơi tui hluai gah asar, tơlơi mĭn ñu dŏ gưt gah asar kiăng. Asar kiăng ngă khua tơlơi hơdip ñu. Asar ngă khua tơlơi hơdip ñu, hlâo adơi ba nao kơ tơlơi răm rai. Huĭ hyưt ƀing ta. Yua kơ Ơi Adai ƀuh hlâo laih dôm tơlơi truh laih kơ ƀing tui hluai gah asar ñu kiăng, leng kơ răm rai sơrơč. Pơtao Ahap, ñu mơ̆ pơtao kơ ƀing Israel. Samơ̆ dŏ bơnai kơ Jezebel lĕ ƀing ƀu hmâo đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Nao tŭt Jezebel anŭn git gai pơtao Ahap, ƀu ngă tui Ơi Adai kiăng ôh, ngă tui hăng ñu kiăng. Pơdjai lui hĭ lu ƀing pơkŏn, ƀing mơnuih Ơi Adai. Kiaŏ pơdjai Êli. Êli jing sa čô mơnuih Ơi Adai. Ñu tui duah mă, ñu ƀuăn mă, tơdah kâo ƀu djai ôh Êli anŭn, kâo ƀu dưi hơdip ôh. Jezebel ƀuăn. Nao tŭt Ơi Adai pơdjai hĭ Ahap. Laih abih sang anŏ ñu. Pơtao Hêrôd, ñu brơi ană ñu suang, ñu ak ƀơi hrơi anŭn, ai ñu lễ, hmâo lễ, hmâo phết kơ gĭt thâo. Sinh nhật thâo ƀơi kơ gĭt thâo. Ñu brơi ană dra ñu adoh. Ană ñu adoh, adoh suang ak biă mă, ñu ak thâo lĕ tah. Ñu ih kơ ană ñu rơgơi suang. Ñu laĭ: Ơ mŏ, hơget ih kiăng rơkâo mơ̆ng ama, ama či pha brơi ih. Kơna kiăng kơ wai lăng hơmâo krah lŏn čar pơtao tơ mơ̆n, brơi mơ̆n. Samơ̆ ană ñu dra ñu anai ka thâo ôh tơlơi kiăng. Anŭn ñu amĭ ñu, amĭ ñu Hơđêres, Hades. Ñu ñu: Ơ amĭ, hơget weh ama kiăng či pha brơi weh. Ñu laĭ ih tơña čŏng kuai akŏ Yôhan. Yua Yôhan anŭn ƀuah: Ơ pơtao Hêrôd, ih mă tŏ bơnai adơi ih Philip anai jing bơnai ih ƀu hiam ôh. Yôhan ƀuah djơ̆. Yua ñu hmâo bơnai laih. Hêrôdias laih. Samơ̆ sua tŏ bơnai Philip dơ̆ng jing, pap ñai bơnai pơkŏn hmâo laih. Sua tŏ bơnai Philip dơ̆ng Hêrôdias anŭn. Jing bơnai ñu. Anai jing Yôhan ƀuah lĕ gih. Samơ̆ Yôhan kiăng hil mơ̆n kơ, pap ñai, pơtao Hêrôd hil mơ̆n Yôhan. Samơ̆ ƀu khĭn ôh, yua kơ mơnuih Ơi Adai. Ƀơi hrơi mông anŭn yơh, ană ñu suang tơña kơ, kiăng kơ pha brơi kơ tơlơi, ama ñu kiăng pha brơi tơlơi mơyun hiam, hơget ñu kiăng anŭn. Ñu amĭ ñu, amĭ ñu Hêrôdias anai lĕ: Ih rơkâo čŏng tŏ tơkuai Yôhan ba nao pơ ih, ba rai pơ anăp anai, mơmŏm. Tơ ană ñu nao laĭ kơ amĭ ñu, laĭ kơ ama ñu, ama ñu rơngot biă mă. Samơ̆ yua kơ ñu ƀuăn laih abih bang anăp mơnuih, ñu khŏm ngă. Tơdah ñu ƀu ngă lĕ, jing pơtao arăng glưh lơ̆m tam yơh, ƀuăn ƀu sĭt. Nao tŭt, nao brơi, nao čŏng tŏ tơkuai Yôhan ba nao pơ mơ̆m pơ ñu, pơ Hêrôdias, pơ pơtao. Anŭn jing pơtao rơngot mơ̆n. Hrơi adih dih, Ơi Adai pơrai hĭ pơtao Hêrôd abih sang anŏ ñu. Anŭn yơh jing, asar đeh ñu kiăng phara, Yang Hiam kiăng phara. Samơ̆ ñu ƀu dưi ngă tui Yang Hiam kiăng, samơ̆ ngă tui đeh kiăng ba tơlơi răm rai. Ƀing ta răng. Ta mĭn hơget anŏ tŭ yua kơ ta, gah asar đeh, samơ̆ ñu soh hăng Ơi Adai, ƀing ta răng. Anai jing pơtao Hêrôd ba laih tui asar đeh kiăng. Laih anŭn pơtao Ahap ba laih tui asar đeh kiăng ba tơlơi răm rai kơ sang anŏ kơnung djuai ñu. Laih dơ̆ng pơtao Sôl jing sa čô pơtao Ơi Adai jao bruă ñu. Prŏng biă mă. Arăng ruah, Ơi Adai ruah tŭ ư ñu jing pơtao, jing wai lăng ƀing Israel mơ̆ng ƀing Palestin. Anai Ơi Adai jao bruă laĭ kơ Samuel, laĭ kơ pơtao Sôl. Pơtao Sôl hmư̆ mơ̆n Ơi Adai, gưt mơ̆n Ơi Adai, yua kơ hrơi anŭn kiăng pơblah wang, hlâo kơ blah wang anŭn khŏm iâu Samuel, iâu pô laĭ hlâo anŭn ngă yang hlâo mơ̆n. Ƀu dưi nao hlâo ôh. Tơdah hlăk anŭn iâu Samuel či nao ngă yang anŭn kaih truh. Pơtao Saul ƀu anăm tơguan ôh. Lĕ ngă yang pô ñu, mă triu, mă bê ngă yang. Ơi Adai hil biă mă, Ơi Adai laĭ pơtao Saul ƀu gưt asăp ôh. Soh tal sa. Soh tal dua dơ̆ng, nao blah Palestin dưi laih Amalek. Ơi Adai pơdjai abih bang mơ̆ng tha truh čơđai, djai abih. Hmâo ƀâo bui mơnŭ djai abih. Rơngiă abih ƀơi lŏn tơnah anai. Yua kơ anŭn jing ayăt djơ̆ hăng drơi dŏ amăng mơta ta. Ơi Adai kiăng pơdjai abih Palestin. Samơ̆ pơtao Saul rông pioh. Pơtao mă pioh mơ̆n, laih anŭn hlô mơnơ̆ng tha ñu pơdjai hĭ, laih ƀing hlô mơnơ̆ng hiam pioh glaĭ. Ơi Adai laĭ kơ Samuel, ơ Samuel, pơtao Saul ƀu gưt asăp ôh. Laih anŭn Ơi Adai hlŏng lui hĭ pơtao Saul hlâo, ƀu ngă pơtao, Ơi Adai ruah Dawid. Ƀing ta răng. Hmâo kơmlai kơ ƀing ta, samơ̆ ƀu djơ̆ hơdră Ơi Adai ôh. Ƀing ană bă gơmơi hmâo mơ̆n, mă bruă. Ƀing ană mơ̆n, lu ƀing ană mơ̆n. Sa čô anai ñu hrăm pơgăt dih. Ñu hrăm nao ƀrư̆ glaĭ wơ̆t, pơgăt, nao ƀrư̆ glaĭ lah. Arăng ñu hrăm dih, nao pơgăt dih. Pơgăt dih anŭn, dih čơ gơnam Yuan. Tư nhân anŭn. Čơ mơ̆ng hrơi sa truh hrơi tơjuh truh hrơi sa. Ƀu hmâo mơdơi ôh. Prăk lu mơ̆n. Samơ̆ ñu rơkâo pơdơi. Bruă anai ñu rơkâo pơdơi kiăng hrơi tơjuh pioh mơ̆ng jơnum kơkuh pơpŭ. Samơ̆ pô khua ñu mă bruă ƀu brơi ôh. Ñu hlŏng pơdơi hlâo. Ñu ƀu hmâo wă xe tah. Laih ñu nao pơ anih công ty pơkŏn dơ̆ng wă xe. Pô xe anŭn tŭ ư brơi ñu pơdơi hrơi tơjuh. Samơ̆ yam hĭ prăk, hrŏ hĭ prăk ñu, kơ mô tô 1 tháng 6 triệu. Ñu brơi glaĭ ñu dŏ glaĭ 5,5 triệu, ñu tŭ ư mơ̆n. Ƀing ta anăm ôh yua kơmlai, ƀing ta mă bruă. Răng mă bĕ, tui Ơi Adai kiăng hơbâo. Anai jing sa tơlơi huĭ hyưt biă mă ƀing ta. Blan 6B ñu laĭ anai: Tơlơi mĭt dŏ gưt gueh asar anai ba truh tơlơi djai. Djai kiăng laĭ, djai gah bơngăt, ƀu lir gŏp hăng Ơi Adai dơ̆ng tah. Tơlơi djai hmâo dua tơlơi djai, djai gah asar đeh, djai hrup hăng ta tơlơi pran. Samơ̆ djai gah bơngăt arăng ƀu thâo tơlơi djai anŭn. Huĭ hyưt biă mă. Hmâo lu ñu laĭ, lu ƀing đaŏ: Kâo ƀu nao jơnum ôh, samơ̆ tơlơi đaŏ kâo ƀu lui ôh. Kâo ƀu nao ôh, samơ̆ đaŏ kâo ƀu rơngiă ôh. Răng mă bĕ, huĭ hyưt biă mă. Tơlơi đaŏ djai ta ƀu thâo ôh. Samơ̆ drơi jăn ta djai ta thâo. Yua anŭn hlơi pô ñu hmâo tui asar đeh ñu kiăng, ñu djai laih gah bơngăt, Ơi Adai hăng ñu ƀu hmâo yăm hiam git gai tah. Huĭ hyưt biă mă. Yua anŭn čang rơmang Ơi Adai djru ƀing ta. Yuđas, ñu kiăng hmâo prăk. Rĭm hrơi ñu djă prăk đuaĭ tui hăng Yêsu, ƀing pluh lu adơi ding kơna. Samơ̆ truh hrơi Yêsu giăm djai ƀơi kơyâo bơrkal anŭn, hrup anai lă tŭ tơnap tap anŭn, jing ƀu hmâo prăk dơ̆ng tah. Arăng ƀu hmâo gŏp pơyơr dơ̆ng tah, ñu ƀu hmâo prăk dơ̆ng tah. Yua ñu juăt klĕ tŭ hmâo prăk amăng pul ƀing ding kơna, yua hơjăn ñu. Hmâo tơ brơi hmâo ñu 100, ñu mă tŭ hmâo 10.000. Hmâo tơ 1 triệu, ñu mă tŭ 50 thâo, ñu mă anŭn, ñu juăt ƀơ̆ng kơmlai. Tơ hrơi anŭn ƀing ñu pul, ƀing ñu ƀu hmâo tơlơi prăk kăk tah. Tơ anai ñu hmâo tơlơi pơmĭn kiăng pơgrô Yêsu. Yua kơ lu ƀing Yuđa, ƀing Israel, ƀing hil kơ Yêsu anŭn, tui duah kiăng mă Yêsu ƀu hmâo tơlơi găl ôh. Anŭn ñu anŭn laĭ: Ơ, kâo ƀuh Yêsu dŏ, gih tŭ ư mơ̆n, gih brơi kâo 30 prăk, 30 đồng prăk đưm. Klâo prăk đưm dih yom biă mă. Kâo či črâo brơi pơ mah Yêsu dŏ, Yêsu iâu laĭ pơ đang Gêtsêmanê. Tui anai, yang sat mŭt amăng Yuđas anŭn, pơgrô Yêsu, ba nao pơ Yêsu, Ba nao pơ anih Yêsu iâu laĭ, pơ arăng Gêtsêmanê, arăng mă Yêsu. Anai yơh jing bruă tơlơi mĭn gưt kơ, tơlơi mĭn hlâo mơ̆ kah, gưt ngă tơlơi tơdơi. Ba kơ tơlơi răm rai, arăng mă Yêsu phat đĭ ñu, laih ñu mĭn tơlơi ñu pô soh. Ñu ba glaĭ prăk hĕ, 30 prăk. Kâo sĭ laih Yêsu, kâo brơi glaĭ ƀing gih, ƀing khua ngă yang, khua yang mơi ƀu thâo tơlơi soh ih, ai ih. Anŭn tŭt ñu rơngot, ñu ruă tơkuai djai tơlơi pô ñu. Nua apah tơlơi soh jing tơlơi djai. Hlơi pô ngă tui asar đeh ñu kiăng, ñu ba tơlơi răm rai. Anai Yuđas tŭ mă tơlơi răm rai djai. Hrup hăng kâo laĭ tơlơi laih. Ur kơna ngă tui asar ñu kiăng ba glaĭ tơlơi răm rai čar pô ñu. Nga ngă tui asar ñu kiăng, kiăng blah ur kơna ñu tŭ mă tơlơi răm rai. Kơdơ̆ng Palestin ngă tui asar ñu kiăng prai Israel, anŭn tŭ ñu tơlơi răm rai. Israel ngă tui ñu pô kiăng, ñu tŭ mă tơlơi răm rai ƀing Hamas prai ñu. Pă mơta anai leng ngă tui asar kiăng sa đôč, ƀu hmâo ngă tui Ơi Adai kiăng ôh. Ƀing ta răng mă bĕ. Ta huĭ mă drơi jăn ta nao dŏ hơdip, samơ̆ ƀing ta djai laih kơ tơlơi đaŏ. Ta sem glaĭ. Amăng tai boh ta dŏ hơdip lĕ ñu pư̆. Đŭt, đŭt, đŭt. Nŏk tơm anai ñu đŏt, đŏt dŏ hơdip. Tơdah ƀu hmâo tah, djai mơ̆n. Tơlơi đaŏ ƀing ta mơ̆n, tơdah ƀu hmâo ôh hiam hiam, ngă khua tơlơi hơdip ih, ih đaŏ anŭn djai laih. Tơdah nanao rĭm hrơi ih hơdip tui asar ih kiăng, pơmĭn tui asar kiăng, bruă tui asar kiăng, ih djai laih. Huĭ hyưt biă mă. Črăn 7a ñu laĭ anai, tui anŭn, hlơi pô dŏ gưt mơnuih gah asar anai, jing roh iăt hăng Ơi Adai. Tơlơi djai gah bơngăt, ƀing ta hmâo hlơi thâo, hmâo hlơi ƀu thâo, kâo hmâo blang brơi ƀing ta laih. Ih ĕp glaĭ mĭn glaĭ pran jua ih. Hmâo lir gŏp hăng Ơi Adai bĕ. Ta ƀu hmâo git lir gŏp Ơi Adai lĕ, ih tơl djai laih. Mơ̆ng anai tơ ñu laĭ dơ̆ng, hlơi pô ñu ngă tui asar ñu kiăng, ngă tui pô ñu kiăng, ƀu ngă tui Ơi Adai kiăng ôh, ñu jing iăt hăng Ơi Adai. Kẻ chống đối, ñu laĭ. Pơdơ̆ng glaĭ hăng Ơi Adai. Huĭ hyưt biă mă. Lăn 7 ñu mă čih. Kâo đŏk tui hră Ơi Adai anŭn. Hlơi pô dŏ gưt mơnuih gah asar anai ñu jing roh iăt hăng Ơi Adai. Yua kơ ñu ƀu tui gưt tơlơi Ơi Adai ôh, Ơi Adai či phat kơđi ñu jing huĭ hyưt biă mă. Hlơi kiăng jing roh iăt hăng Ơi Adai? Hmâo ƀing ta hlơi pô ñu kiăng jing roh iăt hăng Ơi Adai? Anai ƀu hmâo hlơi pô kiăng ôh. Palestin jing roh iăt hăng Ơi Adai. Yua hơget? Ñu pơdơ̆ng glaĭ Israel, ñu jing roh iăt hăng Ơi Adai. Hră Ơi Adai hiăp laĭ hlơi pô tăm pah Israel, Ơi Adai tăm pah ñu. Hlơi pô tuh tơlơi bơni hiam Abraham, ană čô Abraham, Ơi Adai tuh hiam ñu. Jing Palestin anŭn jing tăm pah Israel. Syria, Liban, ƀing ñu tăm pah Israel. Ƀing anŭn či tŭ mă tơlơi tăm pah. Hlơi pô ñu tui gưt asar đeh ñu, ñu anŭn jing roh iăt hăng Ơi Adai. 8a ñu laĭ, tui anŭn hlơi pô dŏ gưt mơnuih gah asar anai, gơñu ƀu thâo pơmơak Ơi Adai ôh. Hlơi pô ngă tui ñu pô kiăng, ñu anŭn ƀu mơak Ơi Adai ôh. Ih thâo laih, ta hơdip hăng ama, ƀu ngă tui ama kiăng, ama rơngot mă. Ta hơdip hăng amĭ, ƀu ngă tui amĭ kiăng, amĭ rơngot mă. Ta hmâo rơkơi, ta hơdip, ƀu hơdip hăng rơkơi ta rơngot. Ta hơdip hăng bơnai, ta ƀu ngă pơmơak kơ bơnai, ƀing ta hmâo tơlơi rơngot. Yua anŭn yơh ƀing ta čang răng. Tơdah ƀing ta dŏ gưt tui asar ƀing ta kiăng git gai ñu, kiăng hmâo lơi kơ mlai anai. Ta ngă pơrơngot Ơi Adai, jing ƀu mơak Ơi Adai ôh. Yôhan črăn 3 lăn 36, hlơi pô ñu kiăng dŏ gưt kơ asar ñu anŭn. Jing hiư̆m pă Ơi Adai laĭ. Yua hlơi pô ñu đaŏ kơ Ơi Adai, ană Ơi Adai hmâo tơlơi hơdip nanao. Hlơi pô ƀu đaŏ ôh kơ Ană Ơi Adai, ñu ƀuh ôh tơlơi hơdip samơ̆ Ơi Adai dŏ hil kơ ñu nao. Ih đaŏ, hiam lĕ, samơ̆ ih gưt Ơi Adai bĕ. Ih đaŏ, ih gưt sa đeh ih, hiư̆m ih thâo gưt Ơi Adai. Tơlơi đaŏ ƀu hmâo bruă ngă ôh, tơlơi đaŏ kơ tơlơi đaŏ djai. Abraham tơlơi đaŏ ñu. Hiư̆m pă? Ơi Adai laĭ: Abraham, ih biă đơi mơ̆ng sang anŏ ih, mơ̆ng kơnung djuai mơ̆ng plơi pla ih, nao pơ anih kâo jao brơi ih, dŏ pơ anih lŏn kâo jao brơi ih. Ñu gưt asăp, anŭn ñu hmâo tơlơi đaŏ. Ơi Adai yap ñu tơpă hiam. Ăt hmâo lu tơlơi soh mơ̆n, tŭ mơ̆n, samơ̆ Ơi Adai yap ñu tơpă hiam. Yua ñu gưt asăp. Ơi Adai laĭ, ơ ƀing đaŏ plei Breng, ih biă đuaĭ mơ̆ng tơlơi ƀơ̆ng ñu măt ƀai wăn ƀai ngă sô đê, tơlơi dăp, ƀrưh mơiah. Ngă lu tơlơi soh pơkŏn. Ih biă đuaĭ bĕ, ta ƀu kiăng biă đuaĭ ôh, ta hơdip hrup ƀing mơnuih ka ƀu đaŏ. Tơlơi đaŏ anŭn tơlơi đaŏ djai. Galati črăn 5, lăn 16. Hiư̆m pă ñu laĭ? Brơi hiam hiam gai tơlơi hơdip ƀing gih bĕ. Hlơi pô ñu ƀu brơi Yêsu ngă khua hơdip ñu anŭn, ñu anŭn gah ngă sar đeh kiăng. Yua anŭn ta hrăm črăn 2 anai, jing črăn hiam hiam. Hlơi pô sai Yang Bơngăt Hiam ñu či puă mơ̆ng hiam hiam mơ̆n. Hrơi anai mơ̆ng anai ta či hrăm sai gah Yang Bơngăt. Hlơi pô brơi Yang Hiam ngă khua tơlơi hơdip ñu anŭn, ñu anŭn yơh jing Yang Hiam dŏ ƀĭt tơlơi hơdip ñu, Yang Hiam ngă khua tơlơi hơdip ñu anŭn, ñu jai gah brơi Yang Hiam. Galati črăn 6 lăn 8 B. Ta đŏk laih, hăng tơlơi đŏk laih dơ̆ng. Tơdah ñu sai Yang Bơngăt Hiam, yua mơ̆ng Yang Hiam ñu či puă tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơdah ƀing ta hơdip tui Yang Hiam, ta či puă mă tơlơi hơdip hlŏng lar. Rôm črăn 6 lăn 15 B ñu laĭ: Samơ̆ tui hluai Yang Bơngăt Hiam, tơlơi mĭn ñu dŏ gưt tui Yang Hiam, Yang Bơngăt Hiam ngă khua tơlơi hơdip ñu. Galati črăn 5 lăn 25. Kâo đŏk ƀing ta. Galati črăn 5 lăn 25 ñu hmâo čih brơi ƀing ta anai. Yang Bơngăt brơi ƀing ta tơlơi hơdip. Anŭn yơh ta khŏm brơi ñu gai tơlơi hơdip ƀing ta mơ̆n. Yang Hiam brơi ƀing ta tơlơi hơdip, yua ƀing ta khŏm brơi Yang Hiam gai tơlơi hơdip ƀing ta mơ̆n. Laih dơ̆ng amăng hră Yôhan črăn 14 lăn 23. Yêsu laĭ glaĭ: Tơdah hlơi pô khăp kơ Kâo, ñu gưt hiăp Kâo pơtăn, Ama Kâo či khăp kơ ñu, gơmơi či nao pơ ñu laih anŭn dŏ hrŏm hăng ñu. Hlơi pô ñu tŭ ư hơdip tui Yang Hiam, Yang Hiam či dŏ hrŏm hăng ñu. Hlơi pô ñu hơdip tui asar ñu kiăng, Yang Hiam ƀu dŏ hrŏm ñu. Mơ̆ng anai, Thánh Khiết, Trưởng Lão, Baptist, Ngũ Tuần, Thánh Khiết, Cơ Đốc Phục Lâm, Cơ Đốc Truyền Giáo, Liên Hiệp Cơ Đốc, lu giáo phái, sem glaĭ bĕ. Ih hmâo Yang Hiam dŏ ƀơ̆t mơ̆n. Tơdah ih dŏ hmâo tui asar kiăng, hmâo lu mơnuih lui hĭ tơlơi đaŏ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam. Lĕ yua kơ đaŏ Yuan. Kiăng pơjing tơlơi đaŏ pơkŏn, anăn pơkŏn, yua hơget? Yua kơ hơget? Yua kơ ih rơngot djơ̆ mơ̆n. Yua kơ ih mlâo hyu ih hiăp soh năm 2000 ƀơi anai mơ̆n. Yua kơ tơlơi ih ngă bruă ƀu djơ̆ djơ̆ mơ̆n. Yua kơ ih ƀu dưi ôh ngă thăng siang. Yua ih ƀu dưi ôh ngă khua pơtô pơtô. Ih kiăng tañ hmâo chức vụ anŭn. Yua anŭn ih biă đơi Hội Thánh Việt Nam, mơ̆ng ơi lŏng đưm dih, ih pơjing hĭ nao lu giáo phái pơkŏn, Yua kơ bruă mă, yua kơ chức vụ. Anŭn tui hiam ƀôdah tui sa đeh kiăng. Dua dơ̆ng, hmâo lu mơnuih tơbiă đuaĭ mơ̆ng sang Ơi Adai Tơlăp Hiam Việt Nam, mơ̆ng ơi Long đưm dih, mơ̆ng amai Sron đưm dih, yua kơ prăk kăk. Yua anŭn tơbiă đuaĭ anai ñu nao yă phai anai yă phai adih, arăng hmâo djru mơ̆ng Hàn Quốc, mơ̆ng čar tuai adih. Arăng pha pơ prăk kơ ñu. Ih răng mơ̆ bĕ, tơlơi đaŏ ih anŭn, atur Yêsu, ƀôdah atur kơ prăk kăk. Pran jua ih, ih lĕ ih đaŏ Ơi Adai, ih hil kơ ƀing đaŏ Tơlăp Hiam Việt Nam. Ih nao yă phai anai yă phai adih, ih rơnŭk rơnua bĕ. Ih ƀu rơnua mơ̆ng ayŏng ih, ih ƀu yua mơ̆ng adơi ih, ih ƀu rơnua mơ̆ng plơi pla ih ôh. Ih đuaĭ tui Yang Hiam, ƀôdah đuaĭ sa đeh ih kiăng. Hră Hiam laĭ tơdah ih kiăng ngă yang kơ Ơi Adai, ih khŏm glaĭ pơ ñu rơkâo tơlơi pap ñai ñu giŏng kah ih ngă yang Ơi Adai. Ră anai ih nao čar Mi, čar Prăng, Canada, Phần Lan, ƀôdah lu pơ čar pơkŏn, čar Kur, čar Thái adih. Samơ̆ pran jua ih dŏ rơngot hơning, dŏ hmâo tơlơi khăm pha phung wơ̆ng kơnung djuai. Ih iâu laĭ Ơi Adai hmư̆ bĕ. Ơi Adai hmư̆ bĕ. Yua anŭn anăm ôh tui asar ih kiăng, ih tui Yang Hiam bĕ. Yua hơget tơlơi akŏ pơjing tơlơi đaŏ biă mă asar ih hlâo adơi ñu răm rai. Hơget akŏ pơjing tơlơi đaŏ anŭn biă mă Ơi Adai ñu či dŏ nanao. Thŭn 2000, ƀing ayŏng adơi ta lĕ mơ̆ng yang sat plư. Yua kơ bul boh tơnah Tây Nguyên ta anai. Arăng kiaŏ mă tŏ sua lŏn čar anŭn. Kiăng ngă khua, kiăng ngă prŏng, kiăng kơ hmâo tơlơi djru. Lui hĭ sang Ơi Adai Tơlăp Việt Nam mơ̆ng ơi Long. Dŏ glaĭ khoảng, kâo tui laĭ dŏ glaĭ khoảng 20% đôč, dŏ glaĭ amăng sang Ơi Adai ơi Long đưm dih. Abih bang anŭn čơlah bru bra tui hăng tơlơi đaŏ lŏn tơnah. Samơ̆ ƀing anet đôč dŏ 20, 20% anŭn. Samơ̆ bơni kơ Ơi Adai. Arăng hmâo tơlơi pơƀuh laih thŭn 2000. Ñu laĭ hmâo sa čô arăng drôm hĭ kyâo prŏng biă mă. Rơbuh. Giŏng anŭn kyâo anŭn čăt đĭ dơ̆ng glông hloh dơ̆ng. Djơ̆ biă mă yơh. Arăng kiăng pơrai hĭ tơlơi đaŏ, tơlơi pơhiam Việt Nam pơ Gia Lai tơ anai. Thŭn 2000. Samơ̆ bơni Ơi Adai ră anai ñu čăt đĭ dơ̆ng, lu hloh kơ hlâo dơ̆ng. Anŭn yơh mơ̆ng Ơi Adai ƀu hmâo pô pơrai, mơ̆ng yang ƀu hmâo pô pơrăm, samơ̆ mơ̆ng sa đeh ñu hiư̆m pă, ƀing kơtang hlâo adih rơngiă abih laih, dŏ tơlơi sĭt. Ơ phung ayŏng adơi, dŏ tar ƀar lŏn tơnah, ih sem glaĭ tơlơi đaŏ ih anŭn mơ̆ng mơnuih akŏ pơjing, ƀôdah mơ̆ng Ơi Adai. Ơ phung đaŏ, răng mă bĕ tơlơi đaŏ tui asar kiăng. Hmâo sa čô pơ huyện Chư Prông. Hmâo sa čô ơi mục sư Yuan. Ñu akŏ pơjing giáo phái Thánh Khiết, Trưởng Lão. Ñu mă prăk arăng brơi mơ̆ng Thái Lan dih, kiăng ngă sang jơnum, ñu ngă sang pô ñu. Ƀing đaŏ pơ Chư Prông ƀĕ dŭm pluh čô. Nao lĕ khăn than, nao lăng ƀuh sang jơnum ôh, ƀuh sang pô ñu. Ƀing Jrai ta laĭ, ơ, pô anai ƀlŏr đôč, plĕč đôč. Anăn ñu mục sư Khao, Khao, mục sư Khao. Ñu laĭ anai ƀu djơ̆ ôh ta anai. Đuaĭ glaĭ, đuaĭ glaĭ abih nao jơnum pơ Than An pơ mục sư Hùng. Laih ƀrơ ñu ƀu thâo ngă tah. Laih anŭn ñu đuaĭ tui tơ mơ̆n. Nao mŭt glaĭ pơ Hội Thánh Việt Nam. Rơkâo Malaki. Malaki ih hmâo bằng cấp hơget, kâo hmâo bằng Chúa Cứu Thế. Malaki lĕ ƀing Hội Thánh Việt Nam mơ̆n Chúa Cứu Thế lĕ ƀing đaŏ tín đồ đôč, hrăm. Hmâo bằng. Ƀu djơ̆ ngă mục sư ôh. Mă hră brơi pơ tổng hội dih ƀu nhận ñu ngă mục sư ôh. Ñu dŏ glaĭ, mŭt glaĭ mơ̆ng Hội Thánh Việt Nam, kâo nao pơtô hrăm pơ Than An, ñu tuh ia kâo, hling ia kâo đôč. Mục sư. Truh dơi ƀă, Ñu plư glaĭ dua čô ơi bơnai ñu, chấp sự thư ký sang Ơi Adai Thân An. Ih đuaĭ tui kâo bĕ, kâo či brơi ih 1 tháng 1,2 triệu. Dua ơi bơnai lui hĭ sang yang Thân An đuaĭ tui ñu. Yua kơ prăk kăk. Hrơi brơi dih kâo bưp hmâo lu, kâo blang brơi hmâo sa čô hội ñu laĭ: Thầy Lương, ñu đuaĭ tui abih kơ dôm pluh giáo phái ñu đuaĭ tui. Ñu wơ̆t glaĭ rơkâo Malaki ană mŭk sơbĭt. Ñu Malaki kâo kiăng wơ̆t glaĭ hội thánh Việt Nam yơh, yua hơget? Kâo nao abih giáo phái laih, abih bang hoàn toàn plư prăk sa đôč. Yua kơ prăk kăk sa đôč. Yua ră anai kâo wơ̆t glaĭ ăt anai dih, ñu tơŭt rơkâo tơpă ñai. Malaki ñu mục sư laih nao kơ giáo phái pơkŏn. Samơ̆ Malaki laĭ ih khŏm nao hrăm glaĭ tơplơ̆ng dơ̆ng. Ñu ngă hră anŭn nộp glaĭ hrăm glaĭ hăm Malena. Hrăm bổ túc. Cuối cùng ñu hrăm wai lăng sang Ơi Adai pơ Nhân Hòa dih. Anai dŏ pơpă laih thâo krăn tah. Yua anŭn yơh răng bĕ ƀing ta. Akŏ pơjing, tơlơi akŏ pơjing, tơlơi đaŏ rŏ dah djơ̆. Samơ̆ kơnh nuč tuč ba tơlơi răm rai. Ơ ƀing đaŏ plơi Breng. Tĭng tê răng hŏ. Ƀing tơlơi đaŏ pơkŏn ba kơ prăk kăk dram năm. Hlâo kơ Yêsu trŭn rai. Ƀing ta răng. Kuĭ mă. Ră anai amăng tơlơi plơi Breng ta anai hmâo lu tơpul đaŏ. Amăng plơi Blang Ba ta anai hmâo năm tơjuh giáo phái. Rơkơi tơlơi đaŏ anai, bơnai đaŏ kơ dih, ană đaŏ dih. Ƀing ta ngă lu rŏh jơlan. Tin Lành nhiều đường, nhiều lối. Không biết đường nào đúng, đường sai. Ƀing ta ngă pơtơwăl. Ngă brơi đaŏ ƀing ta lu rŏh jơlan. Arăng ƀu thâo tui ta. Pă djơ̆ pă soh. Ƀing ta ba rŏh jơlan. Ƀing ta rơkơi amăng sang anŏ. Ta lĕ đaŏ Ơi Adai. Samơ̆ ta ƀu hơdip tui ôh Yêsu kiăng. Ană ta ñu tui hlơi. Ama ñu nao ñăm pai. Amĭ ñu nao jơnum. Ană tui hlơi. Dua rŏh jơlan. Amĭ ñu nao ñăm pai, ama ñu nao đaŏ, ih pơtô brơi ană ih dôm rŏh jơlan. Ană ih či ruah hloh găn hơget. Amĭ ñu hưp ham, ama hlĕng ƀlŏr, ih ba ană ih dôm rŏh jơlan. Yua anŭn čang rơmang Ơi Adai djru ƀing ta. Jơlan 27 ñu laĭ tui anai. Kâo pioh tơlơi rơnŭk rơnua kơ ƀing gih. Kâo brơi rơnŭk rơnua Kâo pô kơ ƀing gih. Kâo brơi kơ ƀing gih ƀu djơ̆ kar hăng lŏn tơnah brơi ôh. Yêsu laĭ: Kâo brơi tơlơi rơnŭk rơnua ƀing gih ƀu djơ̆ lŏn tơnah brơi ôh. Rơnŭk rơnua yơh, rơnŭk rơnua ƀu rơnŭk rơnua ôh. Samơ̆ Yêsu ñu brơi phara. Hlơi pô hmâo Yêsu dŏ pran jua ñu rơnŭk rơnua. Ƀơ̆ng ƀơi blang tơ mơ̆n. Rơnŭk rơnua. Ih huă asơi hiam mơ̆ ih nao hlĕng ƀlŏr arăng. Ih mă sua mă glai tơnah ih anai. Ih đĭ xe dơ̆ng wang tơ mơ̆n, ih hmâo rơnŭk rơnua, ih hmâo xe Enter, xe ăn blăk, samơ̆ ih nao klĕ tơnah arăng. Ƀu rơnŭk rơnua. Ih hmâo xe kông nông tơ mơ̆n, ih rơnŭk rơnua hloh, ih hmâo xe krua, ih nao plĕč tơnah arăng. Răng mă bĕ. Mathiơ črăn 18 lăn 20 ñu pơña laĭ. Kơ rŏ ƀing ta. Mathiơ črăn 18 lăn 20 ñu čih. Tah biă mă kơ tơlơi anai kiăng ƀing ta thâo. Yua kơ pơpă hmâo dua klâo čô mơnuih pơgop bĭt hăng anăn Kâo, pơ anŭn Kâo či dŏ hrŏm hăng gơñu. Ih đaŏ ƀu hmâo Ơi Adai dŏ hrŏm, ih đaŏ anŭn đaŏ đôč đač. Ih jơnum ƀu hmâo Ơi Adai dŏ hrŏm, ih jơnum anŭn jing đôč đač. Rơkơi bơnai ih ƀu rơnŏm ôh, ih laĭ kâo ƀu nao jơnum ôh sang Ơi Adai prŏng, kâo či jơnum sang anŏ pô kâo. Amăng plơi pla ih ƀu pơgop, ih pơgop hăng hlơi? Amăng lŏn čar ih ƀu pơgop, ih pơgop hăng hlơi? Amăng kơnung djuai ih ƀu pơgop, pơgop hăng hlơi? Ih laĭ ih hmâo Ơi Adai, ih răng mă bĕ. Yang sat plư ih. Lu mơnuih tui duah kơ dram gơnam lŏn tơnah anai. Samơ̆ rơngiă Ơi Adai. Tơdah ih hmâo abih bang dram gơnam lŏn tơnah anai, hmâo lŏn, hmâo čar, ngă khua, ngă prŏng, pơdrŏng sah, hmâo xe krua, sang hiam. Samơ̆ rơngiă Ơi Adai ih mĭn. Dram gơnam ih plih kơ ih dưi nao plei hiam Ơi Adai mơ̆n, hmâo. Rĭm čô ta kơsem glaĭ. Ta hơdip rĭm hrơi mă. Hmâo duah rŏh lan. Lan sat đeh kiăng, lan hiam hiam kiăng. Hlâo kơ luč anai kâo răng ƀing ta. Galati. Anai yơh tơlơi kâo laĭ: Brơi Yang Hiam git gai hơdip ƀing gih bĕ, laih anŭn anăm ngă tui asar ƀing gih hmâo ôh. Yua kơ asar mơnuih kiăng phara hăng Yang Hiam kiăng, laih anŭn Yang Bơngăt Hiam kiăng phara hăng asar mơnuih kiăng. Dua tơlơi anŭn jing ayăt tơdruă. Tui anŭn ƀing gih ƀu thâo ngă tui hăng tơlơi ƀing gih kiăng ôh. Samơ̆ Yang Bơngăt Hiam či dưi ba ƀing gih, ƀing gih ƀu dŏ gơyŭ tơlơi juăt ôh. Anai yơh bruă asar mơnuih kiăng. Klĕ pyu, gri grăn, hơdip tơtăn, tơlơi kah, tơlơi kơkuh rup, tơlơi ngă pơjâo, tơlơi ngă ayăt hăng arăng, tơlơi pơdjơ̆, tơlơi nat, tơlơi hil, tơlơi kah gơ̆p, tơlơi pha phung, tơlơi hưp ham, tơlơi măt pai, tơlơi ră ƀơ̆ng mơñum. Laih anŭn lu tơlơi pơkŏn kar hăng anŭn. Kâo laĭ kơ ƀing gih, kar hăng kâo hmâo laĭ hlâo laih. Ƀing ngă khul tui anŭn ƀu dưi tŭ mă dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Rĭm čô ƀing ta gŭ dơ̆ng pioh mơ̆ng laĭ. Boh hiam hiam, tơlơi khăp, tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi gir run, tơlơi rơmat, tơlơi ngă hiam hăng arăng, tơlơi tŏng ten, tơlơi thâo luă gŭ, laih anŭn tơlơi djơ̆ hơnơ̆ng. Ƀu hmâo ôh tơlơi juăt khă khul tơlơi anŭn. Hlơi pô lŏm gah Krist Yêsu, ñu anŭn pơ̆ng pơdjai asar ñu hrŏm hơbĭt hăng tơlơi amoaih ñu, tơlơi hưp ham ñu ƀơi kyâo bơrkal laih. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ ƀing ta tơlơi hơdip. Anŭn yơh, ta khŏm brơi ñu git gai tơlơi hơdip ƀing ta mơ̆n. Anăm ƀing ta hơduah tơlơi hing ang, ƀôdah tơlơi hil nơnat ruă ôh. Rĭm čô ƀing ta iâu laĭ Ơi Adai. Khua Yang Ơi Adai Ama, anai hiam, mơ̆ng anai mơ̆ng anai Ih. Ih pha brơi kâo tơlơi pap. Đŏk laih hră pơhiăp Ih. Ơ Yang Yêsu, hrơi anai Ih brơi kâo khĭn đŏk, khĭn pơblang brơi hăng tơlơi sĭt kơ abih bang lŏn čar, kơ abih bang kơnung djuai ană Jrai gơmơi. Yang sat kiăng pơrai tơlơi đaŏ gơmơi thŭn 75. Mơ̆ng kơnuk kơna anai yua tơlơi dưi kiăng pơrai abih bang tơlơi đaŏ. Ƀu brơi đaŏ, ƀu brơi jơnum, ƀu brơi đŏk hră, ƀu brơi adoh bơni. Samơ̆ giăm răm rai laih. Samơ̆ bơni Ih Khua Yang, Ih brơi tơkrah tơpul akŏ pơjing. Lir pơgop hơbĭt, hmâo tring, hmâo kual, hmâo plơi. Ngă brơi sang Ơi Adai Ih anŭn Ih hmâo tơlơi pơrâo prŏng. Lu mơnuih djă kơjăp. Tơlơi đaŏ prŏng biă mă. Truh pơ thŭn 2000, yang sat ba rai kơ tơlơi khăp kơ lŏn čar, hmua pơdai glai tơnah, akŏ pơjing kơ tơlơi kah tơlơi đaŏ. Pơrai abih giăm truh pơ amăng 80 mah tuh rơngiă abih. Tui hăng asar kiăng. Laih anŭn pơdjơ̆ pơsao pơtaih pơkoh pơmang, pơkah Yuan, kah Jrai, kah Bahnar, kah amĭ ama, kah adơi amai, kah adơi ayŏng. Samơ̆ bơni Ih Khua Yang, Ih hmâo rŭ dơ̆ng đĭ. Ih pha brơi mơ̆ng dŏ glaĭ anet sĕt 20% anŭn. Samơ̆ ră anai tơgŭ đĭ jing hĭ prŏng kơjăp. Kơnuk kơna, wơ̆t dah ñu ƀu tŭ ư ƀu hmâo tơlơi đaŏ, samơ̆ ñu brơi tơlơi rơngai tơlơi đaŏ laih. Tơlơi anai yua tơlơi dưi mơyang Ih hrih pơjing. Ih pơplih pran jua ƀing kơnuk kơna sat. Reh hil kơ ƀing đaŏ, samơ̆ jing khăp kơ ƀing đaŏ. Pơrơmut ƀing đaŏ, samơ̆ bơni kơ ƀing đaŏ, yua ñu sem ĕp ƀing đaŏ, hmâo tơlơi plih phrâo. Lui tơlơi sô, lui tơlơi sat, nao tơlơi hiam. Ơ Khua Yang, ră anai hmâo lu ƀing mơnuih đaŏ. Mơ̆ng anai Thanh Khiết, Trưởng Lão, Baptist, Ngũ Tuần, Cơ Đốc Phục Lâm, Cơ Đốc Truyền Giáo, Liên Hiệp Cơ Đốc, Liên Hiệp Cơ Đốc, Phúc Âm Truyền Giáo, sĕp sŏp anăn, sĕp sŏp, yua kơ jên kăk, yua kơ prăk mah, yua kơ ngă khua, yua kiăng jing mục sư, yua kiăng ngă tha sang yang. Pơma anai yơh tui asar kiăng. Rŏ dah ñu djơ̆ hră pơtưh lĕ laih, samơ̆ ñu ba nao tơlơi djai. Ơ Ơi Adai ah, Jrai gơmơi lĕ laih. Lu laih. Gah plơi Ring, gah plơi Sao, gah Hơbâo, gah plơi Nŭ, gah plơi Breng, plơi Blang, Ba. Lu boh plơi, lu čar. Kiaŏ tui tơlơi arăng plư, arăng čăk. Yua prăk kăk, yua kiăng ngă khua, kiăng ngă prŏng. Kiăng hmâo kơmlai. Ñu tui lui yua phai anai, tui yua phai adih. Pơma Ih jing pô phat đĭ tơpă tơlơi anai. Gơmơi rơngot biă mă, ngă brơi Jrai tơlơi đaŏ gơmơi. Lu roh lan, ƀu thâo ôh jơlan pă djơ̆. Hmâo tơdah hmâo tơjuh roh lan, păn roh lan. Ƀing ka thâo lan ƀat, ka thâo tơlơi djơ̆ ôh. Ñu či ruah lan pă. Anai gơmơi ngă tĕč nĕč, ba tơlơi đaŏ gơmơi soh jơlan. Ơ Khua Yang Yêsu, Ih pap brơi kâo đa. Rai amăng sang anŏ, rai mơi mơ̆n. Hmâo rơkơi, hmâo bơnai. Rơkơi phara, bơnai phara, ƀu ngă tui tơlơi Ih kiăng ôh. Ană gơmơi či ƀat ruah gah pă. Tui gah ama hă tui gah amĭ. Ayŏng amai adơi rơkơi mơ̆n. Ayŏng hơdip phara, adơi hơdip phara. Ană bă, ană čô, ană amôn ñu tui gah pă. Ih laĭ hlơi pô tui asar anŭn ñu ba tơlơi răm rai tơlơi djai. Samơ̆ hlơi pô tui Yang Hiam ñu ba tơlơi hơdip hlŏng lar. Nua tơlơi pah tơlơi soh anŭn jing tơlơi djai. Gơnam Ih pha brơi tơlơi hơdip hlŏng lar. Ơ Khua Yang, rơngot biă mă kơ ană Jrai gơmơi. Samơ̆ bơni Ih Khua Yang, Ih ƀu lui rah, Ih dŏ hrŏm hơbĭt. Tơlơi jơnum pơpă hmâo Ih dŏ hrŏm anŭn, tơlơi jơnum anŭn jing sĭt. Tơlơi jơnum pơpă ƀu hmâo ôh Ih dŏ hrŏm anŭn, tơlơi jơnum anŭn ƀu hmâo tơlơi sĭt ôh. Pơpă hmâo tơlơi thâo pơgop, pơ anŭn Ih dŏ hrŏm. Pơpă hmâo tơlơi kah pha, pơ anŭn Ih dŏ hrŏm. Pơkah Yuan, pơkah Jrai, pơkah Bahnar, pơkah amĭ ama, pơkah Bahnar, Bahnar. Amăng boh plơi hmâo lu boh pul. Djơ̆ mơ̆n thâo pơgop. Anŭn jing tơlơi kah pha, nua kah pha anŭn nao tơlơi răm rai. Ñu mĭn dah ñu đaŏ, ñu gih, brô ñu, samơ̆ ñu thâo, jơlan ñu ƀat nao tơlơi răm rai. Pơma ƀing hmâo anăn pơgao, ƀu dưi mŭt plei hiam ôh. Ƀing luă gŭ nao plei hiam. Ih djru ƀing đaŏ ih, anăm hmâo tơlơi pơgao ôh, yap tơlơi ñu mĭn anŭn jing djơ̆. Yap ñu, ñu ruah anŭn jing gih, samơ̆ ƀing ñu luă gŭ, lir pơgop hăng tơdruă. Yua kơ ih pha brơi laih tơlơi đaŏ sĭt, mơ̆ng ơi Long ba rai, mơ̆ng ơi Rit ba rai, mơ̆ng ơi Sven ba rai, mơ̆ng ơi Frêming ba rai, mơ̆ng amai Sron, amai Dŏ, amai Kon ba rai đưm dih. Tơlơi anŭn jing sĭt, gah rơngiao kơ anŭn dơ̆ng jing ƀing kiaŏ tui sa đeh kiăng. Ih râo dưh abih bang ƀing gah Phần Lan, Canada, čar Mi, Thái Lan, čar Kur, brơi sem glaĭ tơlơi đaŏ gơmơi, wơ̆t amăng čar Việt Nam gơmơi. Lu ayŏng adơi gơmơi pơblah, pơkoh amăng boh pơhiăp, pơdjai tơdruă. Hră Yakơ čih laih. Mơ̆ng pă tơbiă rai tơlơi pơblah wang. Mơ̆ng pă tơbiă rai tơlơi pơmă sua. Mơ̆ng pă tơbiă rai tơlơi djơ̆ pơsao. Yua mơ̆ng tơlơi hưp ham. Tơlơi kiăng. Asar kiăng. Ơ Ama, ih pap kơ kâo đa. Mơ̆ng rŏng. Kâo pơmĭn. Kâo pơhiăp. Bruă kâo ngă. tơdah tui sa đeh kiăng Ih pap. Năng Ih djru mơnê anăp, kiăng gơmơi hơdip tui Yang Hiam Ih kiăng. Mơ̆ng anăn Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo ƀing ta tơpĕr. Ƀing ta bơni Ơi Adai, tơlơi tui hơdră mông anai, ƀing ta dơ̆ng nao kơ phet ƀơ̆ng pơgop hiam klă. Kâo sang ƀing ta lơ̆k tơlơi adoh mrô 6. Drah Khua Yang Yêsu pơ kyâo bơrkal, pô pơklaih kâo djai. Ƀing ta čơdơ̆ng nao kơ phet ƀơ̆ng pơgop hiam klă rơkâo ding kơna ñu. Kâo tha siang rĕ djru klă. Amăng hră pơhiăp čih pơthâo brơi ƀing ta tơlơi ƀơ̆ng ôm ten. Lăng amăng hră Luk črăn 22 čih anai. Truh hrơi mông Yêsu dŏ ƀơi kơƀang ƀơ̆ng huă, ƀing khua ding kơna dŏ hrŏm hăng Ñu mơ̆n. Yêsu laĭ hăng gơñu: Kâo kiăng biă mă ƀơ̆ng huă phiăn tơlơi găn anai hăng ƀing gih hlâo kơ Kâo tŭ tơlơi ruă nuă. Yua kơ Kâo laĭ hăng gih, Kâo ƀu či ƀơ̆ng phiăn anai dơ̆ng ôh, tơl akŏ bruă ñu či pơgiŏng sĭt hĭ amăng dêh čar pơtao Ơi Adai adih. Laih anŭn Yêsu mă kơčŏk giŏng kơ bơni hơơč Ñu laĭ: Mă bĕ kơčŏk anai hăng pơpha mơñum bruă gih. Yua kơ Kâo laĭ kơ ƀing gih, Kâo ƀu či mơñum dơ̆ng tah ia boh ƀâo anai, tơl dêh čar pơtao Ơi Adai či truh rai. Laih anŭn Yêsu mă sa klŏ ƀañ mi, giŏng kơ bơni hơơč Ñu pha brơi ƀing ding kơna hăng laĭ: Anai jing drơi jăn Kâo, hmâo pơsăn lui yua kơ ƀing gih, ngă tơlơi anai bĕ kiăng kơ hơdơr kơ Kâo. Tơl gơñu ƀơ̆ng laih, Yêsu ăt ngă kar kaĭ mơ̆n, Ñu mă kơčŏk brơi kơ ƀing ding kơna hăng laĭ: Kơčŏk anai jing tơlơi pơgop phrâo amăng drah Kâo hmâo tuh brơi kơ ƀing gih. Ƀing ta, yang tơr ƀing ta pơtă iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană hiam, gơmơi bơni Ih lu biă mă. Ƀu thâo blang ôh. Yua tơlơi khăp pap Ih đôč gơmơi dŏ hơdip. Rĭm hrơi hơdip ƀing ngă bruă mơngă tui sa đeh lu hloh kơ bruă hiam hiam Ih. Lăp gơmơi tŭ mă tơlơi tăm pah, lăp gơmơi tŭ mă tơlơi djai, samơ̆ yua tơlơi khăp pap Ih. Mơ̆ng drah Ih djai ƀơi kơyâo bơrkal, hlơi pô đaŏ Yêsu anŭn dưi pap brơi. Ơ Khua Yang ah, Ih laĭ laih, Ih mă ƀañ pŭng anai jing drơi jăn Ih. Săn laih yua kơ gơmơi, Ih mă laih ia, Ih laĭ ia anai jing drah Ih tuh yua kơ gơmơi. Anŭn gơmơi mă tŭ tơlơi pap, mă tŭ hơdip ră anai. Hlâo gơmơi yua ƀañ pŭng anai, hlâo gơmơi či mơñum ia amăng kơčŏk anai, kiăng pơhơdơr Ih, rơkâo Ih pap, rơkâo đa, laih pap rĭm čô gơmơi. Mông anai Ih hrih bĕ ƀañ pŭng anai jing kah drơi jăn Ih yơh. Hrih bĕ ia amăng kơčŏk anai kah drah Ih. Tơlơi mơyang amăng ƀañ pŭng, tơlơi mơyang amăng ia amăng kơčŏk anai pơjing brơi ƀing gơmơi jing ƀing ană bă Ih. Kơjăp tui, prŏng tui, đaŏ kơtang tui dơ̆ng. Či ngă tui hăng hiam hiam Ih, ƀu ngă tui asar kiăng ôh. Yua dah ngă tui asar ñu kiăng tŭ mă tơlơi răm rai. Pơtao Hêrôd ngă tui asar ñu kiăng tŭ mă tơlơi răm rai. Pơtao Ahap ngă tui asar đeh ñu tŭ mă tơlơi răm rai. Pơtao Sôl ngă tui asar đeh ñu tŭ mă tơlơi răm rai. Samơ̆ hlơi pô gưt asăp Ih hmâo tơlơi hơdip ngăn lar, gơmơi bơni Ih Khua Yang. Anai gơmơi dơ̆ng ƀơ̆ng ƀañ pŭng anai, gơmơi bơni Ih laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Tơdang ba nao ƀañ pŭng ƀing ta adoh mơ̆n mrô 53. Tơdang 53 ka giŏng ôh, ta adoh tŏ tui 54. Hmâo mơ̆n hlơi ƀing ta ka mă ôh yơr tơngan kiăng hmâo mơnuih ba nao. Hăng tơlơi pơpŭ mơ̆n ta gŭ dơ̆ng. Yêsu ñu mă ƀañ tơpŭng laĭ: Anai nê drơi jăn Kâo hmâo pơsăn laih yua ƀing gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ Kâo. Hăng tơlơi ta đaŏ gưt asăp hơdơr ñu rơkâo abih bang ta ƀơ̆ng. Kâo abih bang dŏ ber. Ta tŏh mơ̆ng mă lŏ dua. Ta tŏh mơ̆ng mă lŏ dua. Dua. Hmâo mơ̆n hlơi ka mă ôh, yơr tơngan kơ mă pơ anai. Hăng tơlơi pơpŭ mơ̆n kơ abih bang ta gŭ dơ̆ng. Giŏng ñu ƀơ̆ng huă mlam, Yêsu mă kơčŏk ñu laĭ: Anai jing drah tơlơi pơgop phrâo Ơi Adai tuh brơi ƀing gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ Kâo hăng tơlơi đaŏ gưt asăp tơl ñu rơkâo abih bang ta mơñum. Ƀing ta pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ơ Ama gơmơi. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Tơlơi Ih wai lăng tơnah truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ tơnah. Kar hăng amăng tơlơi gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Pap brơi gơmơi ƀu hmâo hơdip hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi mơ̆ng ngă. Kar gơmơi hmâo pap brơi ƀing mơnuih soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh. Samơ̆ pơklaih gơmơi pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang. Pioh kơ Ih tơm đưm đă hlâo, truh pơ nanao. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă. Ƀing ta pioh glaĭ kơčŏk ƀơi anih grê ƀing ta dŏ. Yêsu hmâo pơtă brơi, tơdah ƀing gih ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng anai, laih anŭn mơñum kơčŏk anai, brơi gih ră ruai tơlơi pơthâo hiam. Ơ Pôl pơtă brơi kơ rơkơi dơ̆ng mơ̆n, tơdah ƀing gih ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng anai, mơñum kơčŏk anai, brơi ƀing gih nao ră ruai tơlơi pơthâo hiam. Bruă jao prŏng biă mă kơ kâo rĭm čô ƀing ta, kiăng nao ră ruai tơlơi pơthâo hiam. Tơlơi ră pơthâo hiam hmâo lu hơdră, ră ruai amăng bah ƀing ta, brơi arăng thâo krăn Yêsu. Ră ruai hăng bruă ngă ƀing ta, brơi arăng thâo krăn Yêsu. Laih anŭn ta djru brơi prăk kăk, djru brơi ƀing nao ră ruai tơlơi pơthâo hiam dơ̆ng. Rơkâo Ơi Adai dŏ pơtuh hiam rĭm čô ƀing ta. Čang lơ̆ pơlăng. Rơkâo kơ năm čô ayŏng adơi ƀing ta hmâo anăn amăng anai ƀing ta đĭ rai mă tơlơi pơyơr. Ama Jưng, Ama Teo, Ama Duin, ơi Nik, ơi Latis, Metil. Kâo sang adai ƀing ta lơ̆k lĕ adoh mrô 210. Rơkâo kơ ơi Thê đĭ rai iâu laĭ pơyơr gơnam. Ơ Ama, gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih, Ama. Tơlơi khăp Ih gơmơi ƀu dưi hmâo ôh. Glông hloh kơ rơngit glông, glăm hloh kơ ia sĭ glăm, kiăng yap tơlơi khăp Ih, ană mơnuih gơmơi ƀu dưi hmâo ôh, ơ Ama. Gơmơi jing ană mơnuih Ih hrih pơjing, hăng mơnuih lŏn Ih pha brơi tơlơi hơdip. Ană mơnuih gơmơi ƀu gưt asăp ôh, rơngiă hĭ amăng tơlơi soh. Ơ Ama, Ih khăp kơ ană mơnuih gơmơi prŏng prin biă mă, yua Ih hrih ană mơnuih gơmơi hrup hăng rup hơbô̆ Ih pô. Anŭn yơh, ơ Khua Yang, Ih brơi tơlơi khăp anŭn amăng Ană Ih Khua Yang Yêsu rai ƀơi lŏn tơnah mă drơi jăn ană mơnuih, tŭ tơlơi ruă, tơlơi djai pơgơ̆p kăl, yua kơ kâo, yua kơ abih bang mơnuih gơmơi. Gơmơi bơni kơ Ih, Ama, tơlơi yom pơphan Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi hiam drơi jăn, hmâo pha brơi kơ gơmơi hmâo tơlơi suaih pral, hmâo pha brơi kơ gơmơi hơt mơnit mông gơmơi dưi rai ƀơi sang Yang Ih, kơkuh kơ Ih. Ơ Ama, mông anai gơmơi bơni kơ Ih prŏng prin biă mă. Ih yap gơmơi jing ană bă plei pla Ih. Gơmơi anai, mông anai, ơ Khua Yang, gơmơi bơni kơ Ih dưi djru gơmơi dơ̆ng mơ̆ng gơmơi mŭt nao hơdră truh mông anai tơlơi rơnŭk rơnua. Gơmơi hơdơr drơi jăn Ih pơčah, drah Ih ƀlĕ, yua kơ kâo, yua abih bang mơnuih gơmơi. Ƀơi mông anai, ơ Khua Yang, yua boh hiăp Ih laĭ laih: Hlơi pô ƀơ̆ng ƀañ pŭng ñim kơčŏk, kiăng biă mă gơmơi pơhaih anăn Ih brơi kơ abih bang mơnuih thâo Ih djai yua kơ gơmơi. Anŭn yơh, ơ Khua Yang, ƀơi mông anai gơmơi ƀu truh tơl ôh. Gơmơi jing ană mơnuih, đơđa gơmơi pơgop hrŏm hơbĭt, hmâo pơyơr laih gơnam prăk kăk, anăm ayŏng adơi gơmơi hmâo mă laih. Ơ Khua Yang, gơnam anai djru brơi kơ bruă tơlơi ră ruai amăng sang Adai plei Breng gơmơi. Ơ Khua Yang, hmâo 32 čô tơpul ră ruai tơlơi phrâo hiam anai. Ơ Khua Yang, wơ̆t dah gơmơi ƀu truh tơl ôh, hăng gơnam gơmơi anai pơgop hrŏm hơbĭt, djru hrŏm hơbĭt, kiăng pơlar tơlơi phrâo hiam Ih amăng huyện Ia Grai, amăng tơring, ơ Khua Yang, huyện Ia Grai gơmơi. Ơ Khua Yang, mơ̆ng anŭn yơh kiăng Ih djru jơlan bat, čê đĭ, wơ̆t dah jơlan taih, anih tơnap, anih gleh, Ih jing Ơi Adai pô dăp dưm, ba jơlan, pha brơi pran kơtang, hmâo tơlơi suaih pral, thâo ră ruai anăn Ih. Ơ Ama, kiăng Ih djru mơ̆n tơpul ră ruai tơlơi phrâo hiam anai, thâo yua gơnam anai ñu djơ̆ tui Ih kiăng. Ƀơi mông anai gơmơi pơyơr gơnam anai kơ Ih. Gơmơi pơgop hrŏm hơbĭt, iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Hơdră tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀing ta mông anai ñu čưh. Tă biă mơ̆n hlâo kơ ƀing ta, giŏng kơ ding kơna Ơi Adai iâu laĭ tuh mơyŭn, laĭ sang Ơi Adai ƀing ta dŏ ber glaĭ hmâo tơlơi pơtă mơ̆ng sang Ơi Adai. Mông anai ƀing ta adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Haleluya. Kâo sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama. Tơlơi pap rơbeh ƀai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist. Tơlơi lui rơgop hiam hiam dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih, brơi ƀing đaŏ Ih rơbat amăng jơlan hiam hiam Ih, mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Kâo sang ta tơ ber biă.